Kẹghẹ wa dee, ne a ya miẹn ighẹ u mu igho ye ọmọ mwẹ vbe sokọ. Kpeke Sunday wa gba nẹ. Ọmọ ma miẹn biẹ. Mẹ wẹ ọkpa wa rrie ikun wa, vbene ẹghẹ ọkpa ne ya hẹn egbe ọmọ obọ wa. Ọ wa rhie ọmọ orhiọn egbe na nẹ, mẹ dẹ vbene a khian. Ọ rhie ọmọ orhiọn egbe. Vbene ọ do wẹ, erriọ vbe di mẹ vbe orhiọn, sokpan avbe okpia viẹ ta vbe oba. Iwa mwẹ, iran vbe ya gbe imẹ ọkan kherhe kherhe, a rhe miẹn wẹ emwa wa sunu wa yọ. Sokpan, a wẹ enikaro, ẹ i mẹ ghe wẹ ẹ i mwẹ ọmwa bọ yẹn. Rhunmwuda wẹ, I ma ru khọ, ọre ne ọ ru khọ, ọ vbe rhie abe, ọ ghe okhọ ne ọ ru. Sokpan, vbe ọ ghi ma ru wẹ, irẹn wẹ enikaro, ọ gha fi ya. Wan. Ẹ ma fianma. Gie ekhọe ruẹ huan, rhunmwuda wẹ, Ẹdo ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ekhọe na, ọ yayi. Ka bọ yan. Rhunmwuda wẹ, u gha ho ẹvbo iran na, ẹki ọmọ ma rre, ọmọ ma rre, udu ẹdẹ a kẹlẹ ra orhiọn ruẹ gha kẹlẹ. Ẹ ke miẹn, ọ kpa yan agbọn na rre. Awo, I ka bọ yan. Iye khọre, iye ka, ọ gha wẹ ni. Wẹ ọkpa wa ru, u gha talọ ye uwu egbe. I vbe rẹn wẹ ẹmwẹ ọmọ, ọ vbe ro na. I vbe rẹn ghẹ ẹmwẹ ọmọ o. Enu na mẹ, de ne ọ vbe miẹn avbe ivbi, ọ wẹ ọmọ, e okhuo ya yan okpia. Ọmọ okhuo ya rẹn ghẹ yẹn ọmọ ọdọ. Ogie khian bun gbe nẹ nẹ, ogie ghi bun gbe, ekhue ghi bun mẹ khian bu ẹre. Imẹ vbe miẹn awẹ hẹ, imẹ vbe miẹn khian hẹ. Ọ gha te vbe ẹgbẹ mwẹ na nẹ, I ma vbe miẹn vbe ẹgbẹ ruẹ. I te vbe miẹn agan ẹgbẹ ruẹ, I ghẹ gha rria. Imẹ ne ọ si ena ye na. Imẹ ne ọ si ena ye na. Ya ka bọ yan. Gha wo wo. Iye khọre. Gie ẹko gha rra ke ọkpa, ẹ gie orhiọn ẹre gha haghare haghare, ne a wu. Ọ gha ye vberriọ, ọmọ gha lẹ. Ẹn, rhunmwuda wẹ iran ta ẹsẹ vberriọ ghẹ to, wẹ ọ wa do, ẹtọ, ẹ i gha do, ne ọ giẹ wẹ gha giẹ, akọn ẹn fua, ọ na giẹ, giẹ giẹ. Emwi ọ rhie tama ruẹ na khin, avbe enikaro, a ghi iran ro, ẹmwẹ iran ma ru ẹmwẹ. Rhunmwuda wẹ, u ma, ekhọe vbe ma, u gha sẹ, irẹn ruẹn sẹ vberriọ. Ẹ kue. Ẹgbẹe mẹ gha do obọ hẹ, do gu ẹkhọ ọmwa wẹ, u ma biẹ, I tama iran wẹ, iran rhie wẹ ye owa, ghi mẹ, iran rhie, ọ rhie wẹ ye owa. I wa vbe eso, vbe eso ma gha dẹ, ọ ke ka ẹdẹ ra, ọ ke ka laka ra sẹ yọ. Wa, a gha gu ẹse ikhuo owa nian, ra ẹzọ mu. Iran gha wẹ, wẹ a khian, wẹ a khian. Sokpan, iye egbe, iye egbe. I ya tobọ mẹ tama uwẹ. Rẹn wẹ enikaro, ẹdọkpa kẹ ẹdọkpa, ẹ ọ ma gberra. Awọ. Obere Imose, I gha ghe wẹ, orhiọn gha rrọọ mwẹ wu. Ẹ ne imẹ ko rre, ya miẹn wẹ, uwa do he kua gha, vbene ọ he kua gha, orhiọn vbe he kua gha vbe. Ọ ma khẹke. Ovbi evbare khẹ mwẹ rhia. Ọmọsẹde vbe ọ ye, kọ vbe imẹ, kọ. Ma vbe uwẹ, a ọdiọn. Ne u na tọ mwẹ, Ọmọsẹde kọ. Ekhue mu wẹ. Ẹn, agan ne ọ ma biẹ. Ekhue mu wẹ. U ma họn vbe iran ta khian. Emọ ne a biẹlẹ ye edian, ya biẹlẹ ye odọ ni khue ne mu wẹ agan ne ọ ma biẹ. Wa ghe mwẹ vbene I wa tuẹn ẹsẹ na, ku uhunmwu ghe mwẹ sẹ owẹ. Wa ghẹ, ọmọ eva, ẹ i ye biẹ na, I ma emwi ne u mwẹ khian, Ọmọsẹde. Eo. Ah, Osanobua, emwi ne I ru na. Enikaro vbe a ru na ne ọ ma gie uwa na ya lẹ ekhue mwẹ, de emwi ne I ru na. Vbe a mobọ ru ne I na miẹn erriọ odẹ vbe ẹvbo, de emwi ne I ru. Iye mwẹ. Eo. Ọmọ obọ i tie ma gan, ọmọ owẹ i tie ma gan. Emwa hia fẹfẹfẹ ne ima vbe wẹ ne I ya rhie otọ yan i tie ma gan. Baba, wa ya lẹ ekhue mwẹ ne uwa rhie ọmọ mẹ, wa gu mwẹ biẹ. Wa rhie ọmọ mẹ, wa gu mwẹ biẹ. Iye mwẹ. Ekhue ya mu mwẹ. A wẹ ya ba kpo, vbọ sunu? I wẹ ne I ya de emwi vbe uhunmwu ẹre vbe odọ nii. Na gberra ọvbokhan na vbe odẹ ighẹ Ọmọsẹde. Ọ wa gberra mwẹ, ọ ma vbe tuọ mwẹ. Mẹ na wẹ, Ọmọsẹde vbe ọ ye, ọ fo nẹ. Ọ wẹ vbe a ya kha, vbe a ya kha ne na wẹ vbe ọ ye. Ke imẹ ke iran ọdiọn de emwi ne ọ si ẹe ne imẹ na wẹ irẹn vbe ọ ye hẹ. Di I ma rẹn ne egbe mwẹ, I ma rẹn ne agbọn ta lele mwẹ, I na wẹ ẹo, I ma rẹn. Ọ na wẹ vbe isekha mwẹ agan ne ọ ma biẹ. Irẹn ne ovbi ọkhan kherhe na rhie rre ne odẹ, I nu gba irẹn ghi biẹ na. Vbe a khẹ, I gha biẹlẹ yo. Nẹmwẹ. Nẹmwẹ. Emwi ne ọvbokhan ni ru mwẹ, vbene I ma na rra, e ma dua oji. Nẹmwẹ. Ọ ya bun gbe. Ọ ya bun gbe nẹmwẹ. Obọ ya la, I ma miẹn ọmwa tu ma. Ye te I do dekun uwa. Ọ gha rẹn wẹ odukhun, a tọlọ egbe ghe, a tọlọ egbe ghe otọ. Sokpan, I gha ye hia zẹ vbe okpia, ne I ya lọghe iran, ne I ya khama wẹ, ẹ i rhunmwuda iran, ẹ i na rhie wẹ rre. Te ọ na ghi biẹ, ọghọ biẹ. Ukoko khẹke ne ọ ta wẹ erhẹn balọ irẹn, mẹ vbe tama iran wẹ u ma biẹ mẹ ra? Vbe iran ghi na ruẹn ba, ovbi ọkhan kherhe ni, ẹ ma fẹ ma, emwi ọkpa ne iran wa ru, I ya wa mu egbe ladian mwa. Ẹdẹ mwẹ yi hiehie rhunmwuda wẹ, I ori tama rẹn wẹ, ẹvbo na, ma na yan, irẹn rre do rọnmwẹ ọdọ. Ọlọkpa vbe ne I tama. Nika wa do wẹ ne ima, wẹ ne ima na da comment ti kua wo ko rọ. Wẹ ne ima. Iyo ni wa yo ha. Ne ọ na kari wẹ ọmọ iye mọmọ ni ya egbe fa vbọ, ọ gha rẹn wẹ ọmọ esuẹn. Agua, u tama ba o. Iye na wẹ mudia ye mẹ. Imọ na ni ma bu ta nọ vbọ ya vbọ na o na mẹ. Ewu. Ẹ ya khuẹn. Ya khuẹn. Ya khuẹn, ọ kia ya khuẹn. Ọgha ne Musa. Ya ghi wẹ ko wa ghe miẹn. Ha? Ẹ ghi ru iyo rọ. Wọn ra. Ah, ah. Wa emwi ne a te rinmwian wẹ ne u lahọ. Wa ye. Ọ gha igho rhọkpa ya rre ne ọ vbe owa. Ya ma mwẹ na mwẹ vbe uwa ku. Iya. Vbe ọ ghi wo? Khian ọgbọn ya rre nọ. Ẹ igho na mwẹ. Ẹ igho. Emwi ne I ho ne I rinmwian wẹ. Wẹ wẹ, agbọn ne ọ vẹ emwi gberra. Vbe ọkpa gha mu okpia ọkpa ne ọ gha mu. Etuẹn hia fẹfẹ ni kẹ ikhuo ikhuo eyan. Na mẹ zẹ mẹ mọ ne mẹ oghe nọ a. Eke ne u vbe rrie na, eke ne u ru ne u la agbọn, ya lọta, ẹ na ya. Efian koda, ọ mẹ na mẹ la. Ẹ, mẹ ọkpa gha mu okpia, erha mwẹ. Vbene ẹdẹ ya gbe, erriọ egbe ya khian ne ọ wan. Ẹdẹ owa rhirhi biẹ, a na biẹ ẹre ọmwa. A gha ya biẹ vbe ẹdẹ ogbota, ẹre ọ vbe re ọ khian fi. Na mẹ rhie okhuo, ima unu titi kua vbe ọko rrọọ. Na mẹ rhie ma ro nian, na mẹ rhie ma ro. Nọyan mwẹ nẹ, nọyan mwẹ yan ọkpotọ ọkpa ne ọ rre ọmọ. Ẹhi mwẹ na gbọn. Wa guan mwẹ yan na. Ẹko hia fẹ gha vulo mwẹ. Rhunmwuda wẹ, emwi hia fẹ ne u ta. Ẹmwẹ okpia, ẹmwẹ okpia, ẹre u ta. Ẹmwẹ na ladian unu wẹ na, mẹ ọ khẹke ne ọ ladian unu wẹ. I ta, I ya tama ruẹ sẹ vberriọ wẹ, ukoko ọ khẹke ne ọ gha kha wẹ erhẹn wa rrie. Wa na ghi miẹn ghe erhẹn ọ ghi kha wẹ erhẹn wa rrie, ayọn vbe erhẹn. Vbene a ya khuọnmwi. Ha? Kugba kẹghẹ, ẹ ya tama ruẹ, ne u yin ekhọe rẹ. Ẹghẹ hia, khian ya ru yo. Wa khian kha wẹ ne I rhie okhuo ba wẹ hẹ. Ẹgẹ sọnnọ wẹ na. Emwi ne u zẹ mwẹ ta. Egbe ọre u na rhie okhuo ọvbehe. Ọnii gha rre ọ na biẹ. Ikhuo i mu eghian ne ọ do lẹ oje evba nini wẹ iran ghe vbene iran biẹ hẹ. Ọnii gha biẹ, uhunmwu ọmọ nii ọ vbe do kie odẹ ne imẹ. Ẹgia na mwẹ. Agbọn ya te wa lo vbiẹ viọ uhunmwu da obọ ọkpa. Ẹmwẹ gbe otọ ni, ima ro na mwẹ. Ẹhi mwẹ na gbọn. Na mwẹ nẹ ẹhi mwẹ. Sokpan, emwi ne u ru na, u ru si mwẹ fẹn. Ẹdẹ ghi wẹ ọ ghi wẹ ẹmwẹ na. Rhunmwuda wẹ, I ma kha ẹmwẹ ruẹ kha mwẹ, ẹmwẹ uwẹ kha mẹ a? De I na kha wẹ ẹmwẹ ruẹ kha mwẹ, evba wẹ khian na kha wẹ, a, ra ne imẹ ghi kha wẹ, ya rhie okhuo ba wẹ. Sokpan, I ye ghe ọgbọngbọn, kugba kẹghẹ ne I ya dẹghe, wa khian gu ta ẹmwẹ na wẹ ne I rhie okhuo ba wẹ hẹ. Ba mwẹ ọmọ nọ, ọ na ma biẹ, ẹdia agbọn ya. Ọ na ma biẹ, ọ vbe ya, ọ vbe mu ẹwẹn nẹ wẹ wan. Vbene a ya khuọnmwi. Ọmọ, eni hian o, I ya ka ru ẹre nẹ, I ya ru ẹre nẹ, I ya gu ẹre, I gha rhie ba ẹre, I rhie ba ẹre. Rhunmwuda wẹ, I ma ru, iran miẹn wẹ ẹzọ ọkpa do la owa na. Emwi ọ vbe ye rua. Adesuwa. Ọ ghi mẹ. Ọ wa ladian unu ẹn wa kha sẹ vberriọ wẹ, ne imẹ gualọ okhuo ba ẹre. obọ ya dee. Ọna i danmwẹ nẹ okhuo na nẹ. Ra. Irẹn miẹn emwi na wẹẹ, irẹn khian sẹtin biẹ ne imẹ. Ao, I ma, I ye ruẹ ne egbe mwẹ. Rhunmwuda wẹẹ, ọ lọghọ ke ne ọ miẹn okhuo ne ọ kha wẹẹ, rhie ba mwẹ. Ẹmwẹ ne ọ ta na, o ta vbe rọ kherhe. Rhunmwuda wẹẹ, ahiahia ne itu, ukpekpe o, ọ na vbe a gie mẹ wẹẹ, I ma biẹ. Amwẹ na de sẹ uwa ta na, odẹ te rrọọ obọ ọkpa. Rhunmwuda wẹẹ, ọ ta sẹ vberriọ wẹẹ, a gha rherhe biẹ, a na biẹ, ra a na biẹ rrọọ. Emwi ne ọ khare na ya ruẹ, ya rhie ba ẹe. Ya rhie ba ẹe, ya tama ẹe. Nene vbe ọ ye, I ke do khian sẹ mwẹ, mẹ dẹ ẹre. Nene nẹ. Iye mwa na. Ah, ya, ya. Ne vbe ẹ i tun, ẹ i kpekpe o. Iyẹn, ọ ghi ya ye ọmọ gbe na. Sokpan I ghẹ ẹre, I ke ẹvbo. I na wẹ, ya wẹ ne I gbe, iran kha wẹ ọmọ rre obọ ẹre. Sokpan, ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ, I ke do ta ota, I ke do ta emwa na. Do aro ẹre. Wẹ ne a ya tama mwẹ, ẹ ya tete la mwẹ egbe ru. A ya ya na khama mẹ wẹẹ, ne I gha khian vbe odọ, mẹ ne ẹmwẹ ọmọ. Ekhue mu mwẹ ra, ma miẹn ne I ye, aguan unu, aguan unu a kha. I gha hẹrhẹ ẹre, I gha sinmwi ukhu, ukhu ya fẹ ne I sinmwi, ne I sinmwi ẹkhẹ, o si kpalọ vbe ofẹn, I na wẹ nẹ. Emwi ne I ke kan egbe. Ọ wẹ a gha tọtọ mama vbe okhan, ọ gha miẹn ọmwa ọghe ọmwa kpe. Ne ọ na tama uwẹ na, ọ ye uwẹ do aro ẹvbo uwẹ na, ke deghẹ ọ do gha do mwẹ vbia o, vbia o, vbia o. Vbene iran na ya kpe obọ wẹ mẹ, ne ọ ma gie sa sunu ta, ya wa gberra, a gha si iwan lele mwẹ khin. Ọna ya mwẹ zẹ ovbi ọna mwẹ ne I gha vbe rhie okhuo. Baba deghẹ obọ mọ je, ọnii iran vbe rre ọ vbe biẹ. I gha rrie. Vbene ọ ghi ye na, mẹ gha gualọ, wẹ gha vbe gualọ. U gha miẹn okhuo ne uyinmwẹ ẹn guọ wẹ o, rhie gha dee. Mẹ gha vbe miẹn ne imẹ vbe miẹn wẹ uyinmwẹ ẹn gha gu mwẹ lo, I vbe rhie gha dee owa. Ọ de yọ, ọ wa de yọ kakabọ. Eni ọ tama ruẹ na khin wẹ oghọghọ, ọ wa de eni ne uwa gbe. Oghọghọ de. Ọmwa deba khuẹ na, ọ wẹ ugbọghẹdẹ. Ẹyan ni kẹdẹ rre nian ne ọ ha si gha gbọn. Rhunmwuda vbene uwa rre emwa na nian, itọ ne ọ ghi kanmwa sẹ, ẹvbo adafọn. Sokpan, imẹ ya hu si wẹ ọ khuiẹn deba khuẹ, irẹn rre ogun ẹdẹ, ugbọghẹdẹ. Ne ẹdẹ ghi gbe, ẹ mẹ ghi ye, ẹdẹ gha gbe. Mẹ sẹ ọmwa mwẹ vbo, rhunmwuda wẹ, ọghẹdẹ kpọ hia wa. A ma miẹn nọdẹ, ma Osa ye uki ya do asọn. Ọ gba nẹ. Ẹ ghọghọ yi. Ọsẹ na ghọghọ yi na. Igho mẹ, igho wẹ mẹ, igho wẹ, igho mẹ nọ. Ọ wa tọ. Ọ wa tọ. Ọ wa wẹ sẹ o. Ọ wa tọ. Da, ni a te dẹ kẹghẹ a de, no ghe igho ro wa, ha ma gu ta. Vbene ọ wa ya rre evba khuẹ. Ọ gha ku igho rre wa. Igho ru ẹre nọkhọ wẹ. Ekhọe wẹ. Agbọn ma nuẹn. Irẹn wa sẹtin vbe ya vẹ. Adesuwa. Ọtọ kpẹ na. Oh! Ẹkun ya fuẹ ọmwa vbe owọ. Emwi ya fẹ ne uwẹ ni ru, ẹ i lele khian. Ọ ya mwẹ ghọghọ ra, wẹ ọ mu oghọghọ mẹ. Wa gba wo bi ye ọmwa na. U gha dọghe ọ khu vbe ne sọkọ sọkọ ra. Udẹghẹ ne u si na. Yẹn, ẹ i rhie a bi uwa, zẹ vbe amwẹ. Iran ka bọ yin, u lahọ, u rhie ẹre zẹ vbe ọmọ. I ma ho ne a do miẹn wẹ wa eva, wa gha gbe iye mwẹ ọkpa. Emwi gha susu rua o. Gu mwẹ, rhunmwuda wẹ ne I rhie abọ dee. Khama ẹn sẹ vberriọ wẹ, eke rhie ẹre dee na, I ma ho rhunmwuda wẹ erhan ma mwẹ ọvun, iran mwẹ, ẹ sẹtin lahọ. Rhie afẹ ọmwa ekhue. Okpia ẹkpọn khin, erriọ okpia gbela, na mwẹ miẹn osiba. Osiba. Mimẹ, obokun. Lare mimẹ, lare. Sikọdọ ni mu gie, gie tota ke mẹ. Obokun na. Egbe ma. Ilẹvba. A tie ẹre. Iye yi do lẹvba nọ na ni. Iye na. Ma vbe ọdafẹn ni ọgba zi o. Wẹ rhan kpa mu egbe. Ẹguae vuẹn. Ọ gha rhiẹnrhiẹn, dia rhiẹnrhiẹn ne ima hia. Osanobua vbe kue ne ọ rhie aro ne ima. Enikaro kue. A ghe mwẹ vbene a ghi ju ẹre gha ọtuẹn nọ je. Ne I ya ghe ruẹ vbene a ghe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ọ mobọ ne odẹ ru emwi ne ọ zẹ ohu. Deghẹ u na vbe ru emwi ne ọ da mwẹ na tama ruẹ, emwi ne ọ ma ne uwẹ wẹ, uwẹ e. Emwi ne imẹ ru gha vbe susu yọ wa o. Ọre ọ ma guẹ tama ruẹ, tama mẹ, tama ena mwẹ, ọ tie mwẹ gie mwẹ gie. Erha wa sẹ. Enikaro ne ọ lahọ. Emwi ne gbe ọdafẹn mwẹ ne ọ lahọ. Oja ne ọ rhie ima na, ne ọ do la egbe ruẹ kie ẹre ne ima. Isẹ. Ọba ma ni khin na. Ne ọ ya mwẹ wẹ wẹ ẹse. Ne I ya na wa na kene ẹghẹ na dee, kene ẹghẹ wa dee. U ma ye uwu ne ima ya. Obesi ẹ u ya mu. U gu mwẹ lele ẹre, u gu mwẹ kpọkpa, u gu mwẹ ye obọ kan emwi rhọkpa vbe owa na, vbe ọkpa vbe ọkpa vbe ọre emwi ya. Avbe emwi wa mu ma vbe ya na, te ọmwa ne ọ ma ẹ u wa. Emwi ne ọ khẹke nọ nọ na vbe rhe ru emwi ọ do a ko. Ekhọe ne ọ sẹ mwẹ ya tama ọdafẹn mwẹ wẹ ne ọ rhie okhuo. Ọ khẹke ne ekhọe ni gha ma, ne ekhọe ma. Uwa orhunmwu ọkpa na gha ma, igbọbuẹ. Vbene u ya rre, imẹ ọghọghọ, sokpan oghọghọ ni ma he gba mu te ẹko. Osanobua gha yuẹ, u na hanmwa, u na yi biẹ, uwa na rọ ọmwa. Iye ye obọ sudu, wẹ ghe ne I khin, ọ gha yi sẹ ẹdẹrriọ nẹ, wa rọ ọmwa. Wẹ sẹ je, ọghe ọmọ ni. Ọmọ ni rre mẹ, rhunmwuda mẹ rẹn mẹ wẹ ẹkpo imẹ na mu ọgbọn. Imẹ do gele ya ye owa na. Wẹ ma fi ma je, a rẹn ebọ mu kọ owa na. Je wẹ sẹ, wẹ sẹ, u na yo fesi ya mu mẹ. Eya vbe a ji ẹre na. Ọ wa ya ye ẹse, ọ wẹ o. Ama. Ọ ya họn. Ẹghẹ mẹ vbe wẹ ya gie na yẹn wẹ, eya ma. Eya ma, sokpan, emwi te rrọọ na. Irọ. Ọ gha nọ ma gu mwẹ, tama mwẹ. ma tota vberriọ. Mẹ miẹn o. Uki gberra. Rhunmwuda uki ne ọ gberra, I ma mu obọ mwẹ. Ọ na vbe rhunmwuda, I ma vbe mu obọ mwẹ. Yes, you get it. A, uki gberra wẹ. Hey. Hey. Ao, uki gberra wẹ. Ah! Yei, I ya ka vbe owa rre. Iran vbe dia te uwa rre mẹ fan. I tama rẹn, iwinna ọghe iwegbe ne I ye, I ma họn ne I obọ kan rẹn. Ugbo wa ba rẹn, u gha biẹ nẹ, wa bi do. Vbene ọ wa je na nian, a gua. Ẹ si ko ba mẹ, ẹ vbe bu ka mẹ yeye. I ya bẹrẹ, ya ru ya. Hey! Ọmọ ne ọ i miẹn ama, ẹ vbe ẹtin. Ao, ao, wa gualọ wa. Wa gualọ wa. Osanda, enikaro. Wa wẹ ẹse. Ghe emwi ne a gualọ khẹ Sokoto, ghe emwi Sokoto. Eo, a vbe sẹ uwa ne ọ kan mwẹ ọgha. Ọ khin vbe ọkọ ere kan. I tama rẹn, emwi ya fẹ ne ọ na, ọ ye sunu. Ọ gba wẹ ẹse. Ẹ tama rhọkpa o. Ẹ tama rhọkpa. A le ma. Lẹwa, ọmọta ni a nọ wẹ re. Ẹ wẹ gie sọn nọ wẹ o. Emẹ mwẹ wo ke gberra. Ẹmwata nọ je. Ẹmwata nọ. Ẹmwata gele ni. Uki gberra mwẹ. Ije, ije, wẹ sẹ vbe mẹ. Ọje. Eo, wẹ sẹ. Ọje. Eo, Osanobua, wẹ sẹ. Osanobua, wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ je. A i miẹn emwi ne Osanobua sẹtin. Ọdafẹn mwẹ ma ghi de ye unu agbọn. Awa. Ah, Osanobua, wẹ sẹ baba. Sa wẹ sẹ je. Baba, ne ka wa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ je. Kọ. Iran je. Kọ. Kọ. La, evba ẹre owa. Bọ izẹ ni evba ẹre na rọ mi. Evba ẹre rọ, evba ẹre nu are. A wẹ ma nọ. Wa rhie ma. Emwi kherhe ni ghi mi mẹ. I gha du mẹ ma nọ. Ọ ma ghi de ye unu agbọn. Ọ ma ghi de o. Ọdọ mwẹ ma ghi de. Ọdọ mwẹ ma ghi de ye unu agbọn. I de ya du mẹ ma nọ ni mẹ. Ema, I de ni ya du mẹ ma nọ ẹ. Iriẹ o vbe zian. Ọse mwẹ, Osanobua. Wẹ sẹ, wẹ sẹ dia vbe na do kọ mwẹ. Amare nẹ. Wẹ sẹ. Vbe ghi a sẹ ba, obọ ma miẹn uwa vbiẹ. Ena wẹ ni vbe sẹ dia. Wẹ sẹ ogieva mwẹ. Vbe ni vbe do uwa. Ọse mwẹ. Wẹ sẹ. Edian vbe vbo? Ẹ ya wa ma. Osa, Osa wẹ sẹ, ọdafẹn wẹ vbo, a deghẹ egbe rẹn. Egbe wa rẹn. Ẹhẹn. Ogieva wẹ vbe vbo? Egbe rẹn ma ya, ma ya ma. Ojọ Osa. Osa wẹ sẹ oyẹn. Osa wẹ sẹ wu sẹ mwa. I te vbe ya vbe sẹ owa wẹ vbe otọ. Ẹhẹn, tabe ẹmwẹ. Ẹmwẹ, ẹhẹn, nọ ma nọ. Ẹhẹn. Gun guan sẹ mwẹ, I da ọ. Sẹ mwẹ. Iran ma. Ah, ujọ ghe Osa. Osanobua ya mwẹ ọmọ na ya fian gbe ẹgbe. Ẹhẹn, vbe iran rhie gue, rhie vbe. Ẹ gbe okhuo sẹ mwẹ. Ọna ne uwẹ wa tama mẹ na, ẹko vuọn mwẹ nẹ. A wẹ te u ma rhie emwi rhọkpa rre. Iya, wẹ zi. Ọ ma kherhe. Ah, ye kọ. Ẹhẹn o, ọ ma ye ga. Ọ ma gbuẹ nẹ a? Ah, kakabọ. Kẹ kherhe zi egbe. Ọ ma gbe mwẹ. Kherhe ẹkẹ ma. Iran ji. Bọkhi! Ẹkubẹ! Ẹkubẹ! Ah! Ai, oh. Wa vbe ghọghọ, u kevbe gberra wẹ. Iye, I wa vbe ghọghọ ọmọ dee, ne na ya khin na. Ne na khin na. Ẹ o, ẹgbe, ẹ o, ẹgbe. Agbọn na wẹ egbe gbe. Ivbi agbọn na ye vberriọ na ẹ. Agbọn gualọ emwi ne ọ ma da mwa. Ghe, ẹ mu ọghọghọ sẹ vbe ẹdẹrriọ. Wo bo jala. Ọ da mwẹ iso vbe ọnrẹn. Ne ọ hẹ kere do nẹ mwẹ wẹ ghe ọse mwẹ. Uwẹ sẹ ne u na rre, ọ khian wẹ. Ọ ma sunu nẹ. Obọ wẹ kọ sẹ mwẹ. Ẹ o, ẹgbe. Osanobua ne ọ ka rriọ ni rre, ọ gha ye vbe dẹ egbe vberriọ vbe rre. Mẹ sẹ vberriọ, rhunmwuda egbe uwẹ na, ọ mọmọ ẹre nọ. Ẹ o, ẹgbe ọse mwẹ, ẹ vbe ya, ẹ gie ne emwi vbe ya mu wẹ ba mwa nọ na. La wo wo ọse mwẹ, la o, la o. Uwẹ sẹ. Kọ, kọ. Ẹ o, nọ ghi vbe ye, ẹ o. Ṣe vbe dian o. Izi gbe ifu mwẹ. Kọ. Uwẹ vbe jaje ọvbe a rre. Osanobua. Wa tie na. Ọ ma, Osanobua ye vberriọ vbe rre. Ẹ wa tota iye ọkpa gha ro iyo. Wọn na, wẹ mwẹ ne I tama wẹ na. Ẹ tota iye ọkpa gha ro iyo. Ya wa rre do a nẹ mwẹ wẹ. I ma ghe ọse ba. Kọ ọse mwẹ. U rhie evbare nẹ si ẹre nian. Eva mwẹ te lele aye vbe night ye. Ah, hian, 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 hian. Vbe ọ mobọ sunu? Vbe ọ sunu? Ọmọ ne I wa vbe mu fo nẹ, ọ wa vbe rhirhi kua. Vbe ọ sunu vbe igie owa na? Emwi rrọọ ne ọ sunu vbe owa na? I ma rẹn emwi mwẹ. Vbene u nọ na, erha imẹ vbe nọ. De te ọ mẹ ke mẹ, a be emwi ku ye, ne ọ ma gi mẹ rẹn. I ma rẹn, I ma rẹn emwi mwẹ, I ma rẹn emwi mwẹ. Ọmọ ne I wa mu fo. Ma, enikaro, enikaro. Ọ rhie ọmọ ne ima, ọ rhie ọvbehe rre, ye ivbi ẹmwẹ. Ẹ i viẹ iwẹn vbe iyayi, iwẹn vbe iyayi wẹ ọmọ obọ a viẹ vbe owa na. Ẹtin enikaro. Enikaro a rhie ọmọ rre, ọ rhie ọvbehe rre. Ẹtin otọ ne ima viọ owẹ nian na. I ma rẹn, I ma rẹn. Ah, de, a miẹn erhunmwu kakabọ. Ẹ miẹn erhunmwu, wa tutu enikaro. Enikaro rhie ọmọ rre gie ima. o. Okhian. Ẹko, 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 ẹko. Ẹko. Ma ku esu a ye ẹdẹ, wẹ ọkpa wa ka ye ẹdẹ, ẹdẹ ọkpa na. This the na ready. Dia wa wo mi. U mẹ kpa, I mẹ kpa, I mẹ si emwi ne I mu ye rre. Erha mama vbe mu egbe, I si egbe khẹ. Kọ. Ọgbọn ya wa do koko a khian rre nẹ. Egbe ya wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ nẹ. Ah, eki, a mi ne oju unu ọmwa, ọmọ ẹrọ. Ito ọmọ vbe rre owa na, na vbe a gie ọvbokhan vbe a ye ẹzẹ. Eki ma na ye ẹzẹ nene vbe owiẹ, a ghi mu egbe ugbo na, egbe wọ mwẹ nẹ. Ah. Ọmọ mwẹ nẹ, Osa wẹ. Ugbẹn vbe a vbe miẹn wẹ vberriọ nẹ. Esẹ ọkpa sẹtin mu ima vbe uwẹ. Rhunmwuda ẹko ọkpa ma kere. Emwi ne ọ di mọmọmọ ye, ẹ te dọghe uwẹ yi. Ma họn. Emwi hia fi werriẹ ma. Ọ ma tu kha vberriọ. Ọ fi werriẹ. Kọ. Ọ fi egbe werriẹ. Ya rhie evbare, evbare nẹ, uwẹ ni rhan nọ na mu ju owa. Ya rhie evbare na do a khian. Tie erha ima rre vbe owa o, na do a khian. Kọ. Ọ i lovbiẹ a vbe ovbi ọre. Vbe a? Ovbi ọha mwẹ. Larre emwi mwẹ. Iye, tie mwẹ. Larre. Ọha mwẹ ne ẹwẹn ne ghi dee. Kọje. Kọje. Ye. Kọje. Erha ima ọ rhie ladian. Wẹ, iran a si egalẹga ugbọghẹdẹ ni, imẹ wa rriọe. Erha ikha ne ima na miẹn ovbi na. Ọ wẹ irẹn ma ọnii huẹn wẹ ni kpokpo. Ọ wẹ ne I tama wẹ wẹ, de emwi te rrọọ ne uwa ru vbe akhuẹ ne uwẹ vbe na. Ẹo, ma ye, ọ wẹ ma ye iguezọmọ vbe akhuẹ, ẹvbo iyẹ. Otọ ọ ghi yẹ ne ọ ya mu ugbo vbe ẹvbo ra ye. Ọ wẹ ọ wa khian ovbi eka, khian ovbi obo. Ọ wẹ iran ya ma ima ẹre. Ọ ma, ọ ma, iran ya ma ima ẹre. Ọ ma ye. Ọ, evba ni ma rhie vbe akhuẹ. Ẹ, ima rhie. Ọ ma, ọ ma ye, afianma ẹro. Na wẹ ne I tama. Ọ ma ye. Ọnii ọkpa te mwẹ ba. Enọ. Ọ ma ye. Rọ. U te lovbiẹ. Ẹ, te lovbiẹ, ya. Ya hẹ wẹ. Wẹ sẹ ye. Ọ ye. Ọ ye. Ọsẹghẹ ne ọ ya rhie evbare tama mwẹ. Ọ ma ye, wẹ sẹ. Eo. Eo. Wẹ ne uwẹ vbe tuorre. Ah, ebe ne ọ tuorre ye ẹtin ghọghọ. Oghọghọ ne a ghọghọ vbe ẹdẹrriọ. A vbe do a miẹn ọmọ obọ vbe do a tie vbe owa na. Ọna wa vbe gba ukpogieva, wa vbe rhurhu ẹko, wa na vbe gu emwi sa. Ai! Mẹ mwẹ na de sẹ uwa, ọ ghi ya zẹ na. I tama ọdafẹn mwẹ, I na wẹ ne a ye na ma, I na wẹ ne ọ khian ladian, ne ọ gualọ otọ ẹre. Ọ ma yo. Ra ne I na tama ẹn ne ọ rhie okhuo ọre ne ọ muẹn. Ẹo. Vbe ọ la owa na ghi lẹ evba, ẹ i rhie ọtẹn ye, vbe ọ ghi mu lẹ evba rhia ẹre. Iyayi ghi gbaba ne egbe bu ẹre na, ọ si egbe ne ọ kan. Sokpan mẹ rẹn wẹ ovẹn a gualọ idagbo. Ẹzẹ egbe ẹzẹ ọ ma dun na, kemwikemwi ne ọ rhirhi a rre ototọ ẹre, emwi ne ọ sunu vbe owa na, kemwikemwi ne ọ rhirhi a rre ototọ ẹre, Osanobua. Baba, do zọ vẹ yọ, do zọ vẹ yọ, Baba. Eve ne I viẹ na, Baba, do khian ima mẹ eve. Kemwikemwi ne ọ wa si na wa ye na, ne a na miẹn evbare ya la mwẹ egbe, I ghi wan mẹ, I ghi rhie ukpu ye otọ. Ah, ẹ i mọ te jare gha ọmọ dọ, ẹ i mọ jare. Te gha ghi miẹn ghe egbe bu ẹre, Baba. Ẹ i mọ si ẹe. Ọnii rẹn yayi mẹ egbe na, ne egbe na kan na. A rẹn ghe ọdọ ọmwa, sokpan I mọ si ẹe. Ẹ i mọ si ẹe ghe na ye na. Ilẹvba. Wẹ ma dẹghe mẹ. Wọ khin, I ya bẹghe wẹ o. I gha dẹghe wẹ vbo. A gberra wẹ. Wa gberra hẹ? A gberra wẹ. Ii, a gberra wẹ. Lare, u vbe khama wẹ. Ne u ke gha vbe owa na, uwa ladian, ne u ya gualọ emwi ne ọ sunu vbe ugie owa na. Wẹ jo a, u ladian. Ẹo, u ma ghi ta ẹre, u ma jo, I na tobọ mwẹ ladian. I na ya gualọ ototọ emwi ne ọ sunu vbe owa na. Ọvbokhan, ọ bọ uwa ọvbokhan, vbe ọ sẹ esagiẹn wọn vbe owa na. Ọvbokhan ogiazẹ ne ogiazẹ ogiazẹ. Emọ ni ne ọ si lẹ esagiẹn iran wọn ya la kpọghọ odọ. Ọ ya la kpọghọ odọ, ẹwu ne I khama wẹ. Ọnii ọbo. Iwẹ ọvbokhan wẹ ọbo. Emwi ne ọ bọ tama mwẹ ọvbokhan ru nọ. Ọvbokhan zẹ ogiazẹ zan. Wa wẹ sẹ o, uwa mu iran die owa na ne uwa do a mu esagiẹn emọ ne ọ rrọọ mwẹ ẹko ne uwa wọn. Wa wẹ sẹ. Lẹvba. Ẹ tie mwẹ. Lẹvba. Ẹ de kpe da wọn. How? Ọ khin mẹ, Adesuwa, ne Adesugbọmwa. Ọ wẹn esagiẹn ọmọ owa na. I ma yayi. Ao, ọ bọ time wẹ sẹ vberriọ. Lẹvba! Ao, odẹ ọbo ni, a gha ye. Ẹ ya ma si vbe rra, ya ma ru. Awa. A gha la ugbo ba gberra, a ma na rhie emwi vbọ. Ẹbọ na tie evba vbe gba ma. Awa, awa. Ilẹvba nọ nẹ mwẹ. Ọwọ ọmọ ne ukpogieva eva ni a ma wẹ I vbe si ẹmwẹ nẹ. I ma rẹn vbe a tie ẹre, I ti lọ. I ma do wan mwẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ vbe iran ti. Azẹn ne I ma ti dẹ, Ilẹvba wa rhie ukpọn, rhie ukpọn, ẹrhuẹn, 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 ẹghẹ ne ọ mu yan nẹ na. Erriọ khare, rẹn ma gha vbe nian, rẹn ma biẹ, mẹ na do rhie evba, mẹ ma biẹ, ma wẹ wa ghe te I gbe ọmọ rhie biẹ. Ne imẹ na ota emwa na siko gha hu mudia, ẹmwẹ Ilẹvba, ẹ i ru ọmwa. Rhunmwuda wẹ, ovbi ẹghẹ kherhe na, Ilẹvba, ọ do fi ekhọe wa werriẹ, uyinmwẹ ọnrẹn, ọ ma ghi de yọ, vbene wa lẹ. I te wẹ mẹ ọkpa vbe ghẹ vberriọ nẹ nọ. Ilẹvba tọ ni ma wẹ, wẹ I sa biẹ ọmọ ni wẹ. Ọnọna ne ọ ta na, I ma sẹtin ziẹn, ọ ya mwẹ tama wẹ ne irẹn wa ru imẹ ne ọ zẹ, emwi ne ọ zẹ ne ọ wa ru imẹ, ẹ vbe I ya tama wẹ nẹ nẹ. Hey! Ẹ wọ mẹ o. Ìyá wẹ̀ yẹn. Ne ọ sọ ẹkọ avbe ẹkun. Ìyá wẹ̀ yẹn. Sokpan, ẹ i lẹ, I wa fo. Okpia ni lobọ ẹre wẹ wọn. Iya ya gu ẹguan. Ghe erha uyinmwẹ ọnrẹn kẹkẹ, ne ọ gu mwẹ, irẹn kevbe a ba wẹ yi wọn. Rhunmwuda wẹ, uwẹ rhie ẹre ne owa na, ra te imẹ rhie ẹre rre, ne a miẹn wẹ ọ furre, ọ do arrọọ. I na tama ruẹ sẹrriọ wẹ, I gha ru ẹmwẹ na. Rhunmwuda wẹ, wẹ wẹ rhie eba ni, rhie eba ni, rhie eba. Sokpan, ma dẹ kẹrẹ ide fi na mẹ. Ẹ te ẹmwẹ mẹ ne I na wẹ ne u rhie okhuo rre, rhunmwuda ọmọ na, igho na rẹn bọ ọmọ obọ vbe owa. Ọ gha do ọmọ vbe azẹ na, ọ do rhie ukpa, ukpa mẹ gho mẹ rhuan vbe na. I ma te wẹ ne I dọ ne I na wẹ ne u rhie okhuo, igho na rẹn bọ ọmọ obọ vbe owa. Mẹ bọ kpa wa rre owa dimi a. One. Ilẹvba. Ilẹvba. Ebi o, a ma si ẹre ne ota koko. Do a levba ẹre, ẹre egbe a wu ima rre. Do ya levba ota. Adesuwa, u vbe dia. Adesuwa, u vbe dia. Wa vbe vbe okhuo na ko, wa vbe rhie nọ mwẹ tẹ. Wa vbe rhie nọ mwẹ tẹ. Iye ko tota emwa na ni rhie o. U na vbe mu wẹ a dee. Lare o. Wa vbe do wọn ọmọ vbe a. Wa vbe do wọn ẹsẹgie ọmọ vbe a. U te oghian mwa. Ẹko vbe mẹ la ọ. Ọ ghi vbe sẹ esagiẹn mwẹ a? Ẹ, esagiẹn mẹ gie uwẹ si. Mẹ a dobọ vbe a mwa, ẹ vbe gu uwẹ wọn. Uwu degbe I vbe te wọn esagiẹn ọmọ vbe ẹko mwẹ na, I khama wẹ. Ne I do a levba ẹre nuẹn. Wa gbe mwẹ. Awa, u sẹtin gbe mwẹ. U sẹtin gbe mwẹ. Da igu mwẹ khama, u miẹn wẹ. Wẹ wẹn yin uwẹ okhuo na. Wẹ wẹn yin uwẹ. I khama wẹ. Ẹ si mwẹ fẹ o. Ẹ si mwẹ fẹ o. Kpa emwa na rre. Mẹ kpẹrẹ. Lẹvba. Lẹvba. Iye Osanobua. Ilẹvba wa sunu ye ni, vbene ọ sunu ye ni ọtẹn ne kherhe. Ọna Ilẹvba ni mẹ ka rẹn. Ẹ mu ba rre do nu. Kpaghe o, kpaghe o. Ma kpa mwẹ odin. I gie kpa mwẹ odin rhunmwuda mẹ gualọ. I gu imẹ gualọ, ẹ i mẹ gualọ. Sokpan kpa nọ Ilẹvba. Kene ọ gua kene ọ wo, ẹ ya viẹ kevbe na ye na. Ọ bi ma ya viẹ kẹ. Mẹ. Iye, mẹ rororo. Ẹ wa na ma uwa ye. Vbene nana wẹ, emwi ne ọ rre vbe ọ ghẹ gie irẹn gualọ. Ọ wa na khian zuan tọn vbene Ilẹvba wẹ ne ọ tọn na, ọ tọn mu ima hia. Osanobua. Emwi ne ọ ghi sunu na, vbe ọ ghi sunu na, Baba, ẹgbẹ mwẹ a gan ẹrọ, ẹgbẹ erha mwẹ gbe iye mwẹ a gan ẹrọ. Ọ si ẹre ne ima na ghi biẹ na. Ekhue ghi gie ne mẹ zẹ owẹ vbe ore, ekhue ghi gu mwẹ tọn uhunmwu ghe ọmwa rhọkpa vbe aro. Ọvbokhan kherhe i tie ma gan, enọwanrẹn i tie ma gan, okpia ghi tie ma gan ne ọ ma biẹ. Ah, vbe a ghi ru na, Osanobua? Emwi ne egbe ọdọ mwẹ wa lahọ. Wa ye ọmọ gu mwẹ, wa gie ima vbe ọdafẹn mwẹ biẹ. Ẹ gie ọdafẹn mwẹ titi kua vbe ọko rrọọ, Baba, ẹ gie titi kua vbe ọko rrọọ. Imẹ i miẹn egbe ọna dẹ, imẹ i miẹn egbe ọna dẹ. Eo. Kene ọ sẹ ne ọ guọma guan, kene ọ ma sẹ ne ọ guọma guan. Baba, lahọ, lahọ, Baba. Baba, lahọ, Baba. Igho mwẹ kene I na wo khọ ra, kene I na wa be ni ku. Wa ya bọ mwẹ, wa ya bọ mwẹ, wa la wowo. Wa ya bọ mwẹ ne I mu ovbi ore mwẹ, ne agbọn ghẹ gie mwẹ, ibiẹka ke ya, ke ọmọ obọ ke ọmọ owẹ, eya i wa gie mwẹ vbe ore. Wa lahọ, wa gu mwẹ biẹ. Ọ gbele ọmọ, ọ gbele ọmọ. U gha miẹn Esagie ẹmwẹ oko, ọ gbele ọmọ, ọ gbele ọmọ. Ena ya de. Esagie ẹmwẹ oko, ọ gbele ọmọ, ọ gbele ọmọ. Ọ gbele ọmọ, ọ gbele ọmọ. U gha miẹn Esagie ẹmwẹ oko, ọ gbele ọmọ, ọ gbele ọmọ. Azagbọn zẹ emwi. Vbene ọ ma jiẹ. Esagie ni ọ degbe yuẹ o, ọ degbe yuẹ o, ọ degbe yuẹ o. Azagbọn zẹ emwi. Ọmwa ne ọ miẹn, ọmwa ne ọ miẹn ọmwa na wẹ rriọ wa ye. Wa ghe mwẹ baba. Wa ghe mwẹ baba, Azagbọn zẹ emwi. U mẹ kere u na si Esagie. Iu. Gu mwẹ ne ọ ta kpa. Esagie ni ọ kha mẹ unu wẹ. Ọ kha yan unu wẹ. U na si ẹmwẹ, u gha si ẹmwẹ. U ma gie ọmọ la owa na, ọmọ ne ọ miẹn ne ọ tu wẹ, ọmọ ma la owa na, ọmọ ma la owa. U mu iwu iran si lẹ ẹmwẹ, vbe iko ne ọ ye na zẹ gbe uẹ vbe agbọn. U ma biẹ, u gie ọmwa vbe biẹ. U ma biẹ, u gie ọmwa vbe biẹ, u gie ọmwa vbe biẹ agan, u gie ọmwa vbe biẹ. Ẹ i ghe mwẹ o. Ẹ i ghe mwẹ o. Ẹ i ghe mwẹ, u ma emwi ne u ta vbe kua. U ma emwi ne u ta vbe kua. U ma vbene u ya wan Esagie. U ghe mwẹ, a zẹ. Ẹ i ghe mwẹ o. Ẹ i ghe mwẹ o, Ogiazẹ. Ẹ i ghe mwẹ o, Ogiazẹ. A sẹ gbuẹ. Ọsẹ ma vbe owa. Mo wẹ te iyobọ mwẹ lẹ evba ne ọ ghi mwẹ ọkhọ vbe nian na Osanobua. Vbe na he bọ mobọ vbe owa. Ovbi ọna kere wa ya ru ya ọkpa mwẹ owa. Enikaro. Emwi ne egbe mwẹ kevbe Osanobua ne ọ gie ma agbọn. Adeghẹ ẹmwata ne ọ ghi ti. Emwi ne ọ rhirhi khọn wa wa ru mẹ, e ghi ti, baba ne baba, emwi ne egbe ọdafẹn mwẹ. Edo ama mi, edo ama mi. Wa bu ohiẹn mwẹ, deghẹ ẹmwata ne ọ ghi ti, wa bu ohiẹn mwẹ. Deghẹ ẹmwata ghi ti, ẹdẹ a gbe wẹ dẹ gbe bia, ọ wẹ bi o. Baba, wa gie mẹ gualọ idagbọn o, wa gie mẹ gualọ idagbọn. Wa ma rhie ẹse na sẹ obọ ma ya si. Inu ugbo na gbe ima rẹn ne ọ mẹ rrọọ. Enikaro ni bu otu. Wa vbe tie ọmọ mẹ na. Ọmọ na miẹn di. I vbe ye ọghọ bu ne I ya ghẹ do obọ ne ọ yi. Ọbo ghi die. Ya ghi wa use rriọ, ne I khian na gie. Ẹmwẹ ne ọbo na tama mwẹ na, ọ ma mu mwẹ orhiọn. Ọbo na sẹtin do zẹ afianma yọ mwẹ egbe. I gha jọ ọghe ohẹn ne ọ rre agọ. I gha jọ ọghe ohẹn ne ọ rre agọ. A gha miẹn ighẹ ẹmwẹ ne ọbo ta, ẹ i ru vbe ta. Ikodi mwẹ rre, a gu ye emwi ne a miẹn vbe agọ. Sokpan na, emwi ne ọ do gha kpa mwẹ odin vbọ na, vbene ọdafẹn mwẹ vbe rhie ba mwẹ na, ẹ i wẹ te uki vbe gberra ẹre. Uki a gberra ẹre, ọ ma khẹke ne ọ rria. Ọghe okaro, ọ rria. Ukpogieva, ọ rhurhu ẹko. Emwi na khian kakabọ gualọ otọ ẹre na, irẹn emwi ne iran ru. I gha jọ ọghe ohẹn na vbe agọ. Ọnii vbe ẹvbo na hiehie, ọnii vbe ẹvbo na, a ma wu uwa ghẹ ọka hẹn ima sẹ owa. Eke ne ọ rre na ya wa khian yo. Emwi ne ọ sunu vbe igie owa mwẹ na, ne I ya gualọ ototọ ẹre. Okaro ma biẹ, ogieva vbe hanmwa, ẹ vbe mudia, ẹ ru, ẹ ru, ẹ sẹtin a ye rriọ. Wa tọ kpẹre, ọbọ owa. Ọbọ owa ye mwẹ ne I ye mwẹ. Ọbọ khian vbe mwẹ. Ọbọ owa. Irẹn emwi ne ọ ya wẹ rre. Ẹmwẹ ọmọ, ọ mu wẹ rre. Enọ ye mwẹ. Enọ. Ọ kpẹ kẹkan, otọ a miẹn nọ nẹ. U gha miẹn, ọ mẹ ko wẹ biẹ. Ọ rhie ma ghi gha gele biẹ. Enikaro tae nẹ, iran rrọọ wẹ iyeke. I wẹ ne u gha rrie owa, enikaro rrọọ wẹ iyeke. Wẹ sẹ ye mwẹ, ye mwẹ. Wẹ sẹ. Iyare, iyare mwẹ. Ohẹn, wẹ sẹ. Ada nene. Erha mwẹ ne ọ guọmwa. Ada nene. Erha mwẹ ne ọ guọmwa. Wa ghi ya dunre. Ne ọ yi lẹ evbare ovan vbe odaro agbọn. Isiẹmwẹ ko nene idẹgbe ibiẹ vbe odaro agbọn. Mẹ ne iyokho ne ọ i ye oghọghọ ya wan egbe vbe odaro agbọn. I ta nẹ, te si khian mu ẹsẹ, vbene uwa ta ẹre. Mẹ nọ ikpakpalọ, imose gbose. I gha ru vbene uwa hia gie o. Ọ ma, ẹtin adan nene gu uwa o. Uwẹ sẹ. Ọna ẹmwẹ ne ọ khian vbe ta na, ẹ na vbe viẹ. Ẹ o na mwẹ, I ghi viẹ. Osanobua tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ iran sẹtin khian ọmwa mẹ, iran ghe emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua ẹtin. I viẹ, I vbe sa dia mina. I vbe vbene egbe mwẹ ghi ye hẹ, I sẹtin vbe ne rhọkpa buzo buzo. Wẹ uki ne ọ gberra, uki eva ne ọ gberra, ya tama na wẹ, I ma de tie aro uki ehe na. Vbene I ghi ya ne obọ mwẹ, I ghi ye vbene ọ ka ye. Ọre na rre owiẹ na ba ukpa rrie ozugbo ne na rrie ọnii si ọba fo. Ma, ọ ma ghi vẹ mẹ vbene ẹko mwẹ ya ru mẹ. Ọ na do wẹ ne I lovbiẹ, ọ na do wẹ ne I do. Ọ ghi do họn mẹ wẹ tu hanmwa na. Ya mu ye mẹ hanmwa. Mẹ ma kie mẹ, mẹ ke a dee ma ghi mu obọ mẹ. Ọwọ ma wa nọ mẹ. Ọ ghe bọ ghe ọkọ, ọwọ ma nọ. Mẹ do gie avbe ukhu, avbe ukhu, ọ nẹ ko ye, ọ do gie so, do lọ. Na bia je wa, na wẹ ne tama mẹ. Ao. Ọ wẹ ko nọ, ọ mọ ru wẹ. Ọ wẹ ko, ọ wẹ ke ha wa nọ. U ka bọ nọ ta sẹ vberriọ wẹ ọmọ egele nọ, ẹ u de nian, ẹ u vba. Nani, I vbe tama ẹsẹ vberriọ wẹ, ota vbe akhuẹ ne ima ko dugbo, ma vbe wẹ a gba sẹ evba. Dani, dani. Sokpan, I wa rẹn sẹ vberriọ wẹ, iye usọba fo ni, ẹ mẹ vbe ọkpa, mẹ ghẹ to. Ẹmwata, ẹ bọ miẹn obọ ẹre. Sokpan, ne ọ ya kha wẹ ọmọ rrọọ na, ekakọ mwẹ tama mwẹ sẹ rọ wẹ ẹmwata ẹre nọ. Rhunmwuda wẹ, imina sẹ vberriọ, ne I miẹn wẹ ivbiẹ, ọmwa ke do gberra, emwi sẹ odaro, I ke do miẹn wẹẹ, evba ya fẹ, iran ya vbe obọ rre, vbe obọ rre, iran tọn obọ, iran na ghọghọ rre, ghọghọ rre. I ya wẹẹ, ọmọ ni, ọ wa dia agbọn, ọ wa de ẹtin Osarudazi. Ẹo! Ẹo! Desuwa! Desuwa! A na gele miẹn wẹẹ erriọ nọ. Okun. I ma rẹn vbene a ta hẹ. Ẹo! Ghọmọ, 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 ọmọ ne ogie. Ghọmọ, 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 ọmọ ne ogie. Ẹkpita ye ẹmwẹ ọmọ, ghọmọ, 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 ọmọ ne ogie. Osarudazi, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse, akpama, oyolẹ. Lahọ. Vbene ọ ta na. Sokpan, I gha kpọnmwẹ enikaro. Ẹko, a ya sọ ni mu uwa. Ẹmwata ni. Enikaro, ma wẹ ẹse. Owa na, a khẹ do miẹn wẹẹ evọ mobọ, ọ yo tu owa na. Wa wẹ ẹse, wa na sẹtin wẹ mẹ, ẹwe, ẹ gha si ladian, igbẹ, iye mwẹ ya fẹ ya yọ. Ẹ wo nọ tẹ enọ kpọlọ, ẹ wo ẹgbẹ o. Ẹ ye obọ si ikun ba, ẹ ke ye obọ si agban mu, ọkpa ẹ yo a mu oha, ẹ da wọn, da wọn, ẹ ye obọ ya ye ẹse. Ileke na mẹ ne wo na. Iye mwẹ. Oghodua ne ogie. Lahọ baba. Do miẹn mwẹ fan o. Do miẹn mwẹ fan vbene I ye na baba. Ẹzọ lele ka zozo lele do khian wẹ. Ọ ma miẹn ọmọ, ọ ma miẹn ọmọ. Ọmọ vbe rre nian do torre, ọmọ ma torre. Ọ wa oki wẹ agbalaka. Enikaro wa la wa miẹn mwẹ fan o. Yo, wa gie ọmọ na tuorre vbe ehẹn nẹdẹ. Wa gu mwẹ biẹ agbọn uhunmwu vbe ọghẹdẹ, wa gu mwẹ biẹ ọmọ ne ọ gbọnmwa, ke imẹ ke ọmọ na baba, wa gie ima dia agbọn ya. Egbe ya ye mwẹ. Egbe ghi egbe. Eo, egbe ne ọ ya lọ bẹn mwẹ o. Aye. Ẹghẹ ne I na zozo gualọ mu khian. Iye ọghe ohẹn ne ọ rre ẹvbo nọkpa ni. Rẹn ọ rhie igiọdu mẹ wẹ I gha biẹ. Ẹhẹn. Ne ọ tama mwẹ wẹ I gha biẹ. Vbene I miẹn na wẹ ọmọ rre nian, ọmọ ma i kue tuorre. I gha yo, ya tama ọdafẹn mwẹ. Ya tama ena mwẹ, ya yo. De ena mwẹ ma miẹn obọ ya lele mwẹ yo, mẹ ọkpa gha yo. Uwẹ bokhian, di vbe wẹ wẹ bokhian, ẹmwẹ vbe nọ ra? Uwẹ ghi mẹ ọmwa. Uwẹ ghi mẹ ọmwa ne u na wẹ mwẹ bokhian. Uwẹ ghi mẹ ọmwa ne u na wẹ mwẹ bokhian. Wa vbe suẹn o. Wa vbe suẹn. Wẹ ọmwa ma na gu ẹ guan, ugbene gbe ẹ ye egbe. Ma miẹn emwi ne u mu ye ẹko na, kpokuta nọkhua ne u mu ye ẹko na, ne u ya re ma ya fẹ vbe owa na wẹ, ọmọ rre uwẹ. Wa ya re gbe ẹ wẹ ọmọ rre uwẹ, ma ya rẹn wẹ ọmọ rre uwẹ, kpokuta ne uwẹ biẹ ọe. Wẹ biẹ ọe. Ọ gha ọmọ ne u ghẹ biẹ ọe. Wa re. Ẹ do fi obọ ye ọma o. Ẹ do fi obọ ye ọma o. Ma gha wa ne ọ vbe tuẹ ọmwa bokhian. Mẹ wa wẹ. I wa wẹ ne u tuẹ mwẹ. U gie mwẹ uhunmwu. Wẹ bokhian o. Mẹ ne u ya kha. Osanobua, Oghodua mwẹ. Kese kese ne ọ dọ ọmọ na yi, deghẹ orukhọ ni ru nọ baba, wa i yabọ mẹ. Deghẹ orukhọ ni ru, ọ ma mobọ vbe. Wa ya fi enikaro giagia obọ, obọ ne ọ ya dẹ ọmọ na yi baba, erhi ne ọ ya gbe ọmọ na, ne ọmọ na tuorre. Ah, emwa ni gie mwẹ hia fẹfẹfẹ, ne iran gu mwẹ ghọghọ, wa lahọ enikaro, wa lahọ. Ohẹn ni ye mwẹ. A ma biẹ, a wa ma miẹn ọmọ biẹ. Ọmọ vbe rre ni, a ma ma i kue tuorre. Eo, ọmọ ni ye mwẹ, egbe ghi egbe. Ẹ i viẹ vbe mwẹ. Egbe ghi egbe ye mwẹ ni ye. Ẹ gie wa muẹn. Eo, eba ya ghi la mwẹ. Khian o. Enikaro rrọọ wẹ yeke. Sokpan ọkpa nọ, ọmọ ne uwa biẹ na, Iyama ẹre nọ. Ọ ma enikaro. Sokpan ọkpa nọ, u ghẹ biẹ ọmọ na sotọ nẹ. Ẹ gie rrie ofigbọn. Ẹ gie rrie ofigbọn. I tama. Ẹ viẹ, enikaro rrọọ wẹ yeke. Ẹ gie afanmwẹ afian. Enikaro rrọọ wẹ yeke. Emwi ne a ya gualọ orhọnmwẹ uwu, keke, ose, ọ khian khian re. Iyare, iyare vbe mwẹ. Arriọwa vbe mwẹ, enikaro rrọọ wẹ yeke, ẹ i viẹ. Arriọwa vbe mwẹ. Enikaro rrọọ wẹ yeke. Wẹ ne uwẹ mọ a vbe mwẹ. Dọe! Ẹdanmwẹ ghe! Aro eva miẹn ude vbe oghọghọ! Lahọ o. Wẹ gu mwẹ mini mini dan o. Ovbi ẹwaẹn te rre. La owa o. Sigbo, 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 sigbo. Hey, ọmọ ni gualọ kẹdẹ a dee. Ọ tuorre. Ọ tuorre. Ọ tuorre. Eo! Eo! Oghọ ma kun ẹghọghọ. Efe ma kun ẹviẹ. Osarudazi. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Amọghọghọ, ọ wa rrọọ na. Osarudazi, uwẹ ẹse. Ọmọ oja kun. Uwẹ ẹse, ẹko ya vuọn. Udu orhu, ẹ wa nọ. Ọ ya ọmọ na. Eo, Osarudazi. De te I miẹn ọnii agbagidegbe, Osarudazi. Wọwọ na mẹ, wọwọ na mẹ. Ẹvbo wa ye yi, wa dẹ Adesuwa biẹ e. Ọ biẹ ọmọ okhuo mẹ o, Amọghọghọ vbe tuẹ kua. Eo, iye mwẹ, mẹ ke nian i yo vbọ. Iye mwẹ, mẹ ya dee. Amọghọghọ o. Desuwa, Desuwa, wọwọ na mẹ. Desuwa. Gọgọ, wẹ I wẹ ne wẹ, I wẹ ne wẹ gbe, I wẹ ne wẹ, I na ye ebo, ọ gbe mwẹ. Ma vbe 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 vbe. Ẹ ye vbe ni ye vbe ta, vbe vbe ta, I ya vbe. Ya, wa vbe vbe yo wa dẹ gha vbe. Kakabọ. Ekpe yọ. Agbo na, a ke ma agbo na rẹn. Nẹ, I ta yẹn wẹ a die. Ekpe yọ. Emwi ọkpa ne ọ gbọn ra ne ọ die wẹ obọ ẹre ne u wẹ. Ike wa wẹ wẹ wẹ. Wẹ, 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 wẹ. Kakabọ. Ogangan mwẹ. Wẹ ọkpa nọ, wẹ mẹ gha lele o. ka tu ukpo mwẹ agbọn. Ogangan mwẹ. Lebe ya. Ọkpa nọ. Lebe ya. Wẹ mẹ gha lele o, ya tu ukpo mwẹ agbọn. Ah! Erha vbe rrọọ vbe nian. Erha i rrọọ. Wa i ka re, ọ ka rrie ugbo. Owa na, egbusẹ na, ọ gha mwẹ nẹ. I mẹ da du tẹ vbe nian. I mẹ da du tẹ vbe nian. Ah! Da do piẹ mwẹ fi tẹ, I gha rrie emwa, ya tu tẹ, ya tu tẹ, ya tu tẹ. Awa! Egbe mwẹ. Baba. Irun kpakpa ta lọ na. Aba emu tẹ na, ọ gha mwẹ nẹ. Ah. What's the matter with boy na? Baba, egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ugbo, ugbo na wẹ ya viẹ emwi a dee, ugbo, ugbo. Ugbo ẹ ye jogian. Wẹ wẹ ugbo ra ye. Eh? Wẹ ugbo ra ye. Yeah. What is it? Ba gbe ọwọ mwẹ, na wẹ ne I ka ghẹ de rra rrọọ. Ya vbe tie ye ugbe na ka nẹ. Oh, baba. Ya te je gbe ọwọ mwẹ. Gbe awọ ka bọ. Ọmọ ne sunu da họn wẹ, wa rrie okhuo. Oghọghọ. A oghọghọ yi. Ọni. Oghọghọ ne ọ rre uwu, baba. Ayẹn ebo ye ogbe mwẹ. Ẹnọ. Ayẹn ọni wa wọn vbe do. Baba wa! Danmwẹ họ. Imẹ guẹguan. Rima. Mẹ ọ tae na wẹ, wa khan rre okhuo. U fi okhuo werriẹ nọ, ọ fi ẹgbẹ ma werriẹ. U rhie okhuo agbọn nọ, ọ fi ẹgbẹ ma werriẹ. Ghi mẹ hu wẹ nian. Do vbe a rrie igbọ ni. Ẹ sunu wẹ ghẹ mwẹ. Baba. Ne ọ fi egbe na werriẹ, ọ na wẹ ne irẹn rhie oghọghọ. Wẹ te wẹ ma fi egbe na werriẹ wan dee. Ẹ wọ biẹ mwẹ. Mẹ fi eba bẹ mwẹ ko ye na, na mu iwẹ na vbe gbọ na mẹ. Vbe fi ọwẹ werriẹ ne wẹ do fi eba bẹ mwẹ ko ye. Baba, I ma rẹn o, rhunmwuda egui ne te biẹ ikpakpa ne ovbi ẹre. Ogui biẹ ikpakpa ne ovbi ẹre biẹ iyọn. Ẹ o, ọba i du je, erriọ je, okhuo ni a rrie, erriọ ẹke ne ọ vbe a je. Ẹ ghẹghẹ mwẹ, mẹ a kpa na tẹsẹ ghẹ ni. Ẹ sunu. Baba, oghọghọ, ẹre a rrie. U vbe van mu mẹ a? I van muẹn, ah! Wẹ do ma fi egbe na werriẹ, mẹ do fi werriẹ a? Ẹ ghẹghẹ. I ma mwẹ wan, wẹ a mwẹ wan. Baba, mẹ te o, oghọghọ a rrie. Ẹ i mẹ ra gbọn, ya khu nẹ. Hi. Umẹwaẹn. Umẹwaẹn rre owa. Umẹwaẹn. Ye ide. La rre emwi mẹ. A rre ọmọ na biẹ ẹse. Oghọghọ ni mwẹ. Kọye. Kọye. Eye. Kọ. Gbe vbo? Eye si ni. Kia gbugbugbugbu na, etẹn etẹn lele gba wẹ gbe na ya. Kọ. Kọye. Mẹ, mọ tie wẹ. Ẹdẹ ọ ya kpitan. Ọ wẹ rhẹvbiẹ, rhẹvbiẹ, ẹ nọ ka vbiẹ. Emwi ne I ho ni kọ yọ wẹ orhiọn, ẹ na họn, kugba kẹghẹ I ka ta ma wẹ dẹ. Erha, ọ vbe rẹn oduẹ sẹ vberriọ, uwẹ ẹre ma vbe ọre ye. Kpakpa huan agbọn, ọ wẹ egbe iran na lobi, egbe iran na si ẹre. Ẹ i re vbe ọghe owa na, ẹ i ra fi ima fi mẹ yi. Wa gha kpa hin owa rre, a ya tuẹ ọse o, a rrie ore o, a rrie isi o, ẹ i mẹ guan kan na. Vbe aro ni tama ruẹ na, ọre ne ọ dekan wa, ne uwa wa. A wẹ hi wa nọ nuẹn vbe ofigbọn. Vbe a ma he biẹ ruẹ, a ke tae wẹẹ, vbe oyọmọ gha rrie ọmọ, rhunmwuda ẹdẹ owa oyọmọ a re. A i te vbe ọ khian ọmọ, a gha te vbe ọ khian ọmọ, a i lalọ ẹe. A wa ta ye otọ wẹẹ, ọmọ na ne enikaro rhie dee na ni khian biẹ na, wẹẹ ẹ i rrie ofigbọn. Ke imẹ ke erha, a si ima eveva ehọ. Vbe a ma he hanmwẹ uwẹ hiehie, a ma wẹ te a biẹ ruẹ. Ei, vbene I kọ ye vbe orhiọn mwẹ, ẹ i re vbe ọghe owa, ẹ i ra fian ima fian mwẹ yi. Ọ re te u yo ya tuẹ ọse o, u wu rrie isi o, u wu mwẹ ọmọ ọdọ o, u wu biẹlẹ o, Ọ kẹ nian wa ọmọ ọdọ ne evba ban nian. Ọdafẹn wẹ wẹ irẹn sẹtin rhie evbare ne ọ fi gbọn ye. U ke kha wu a ọmọ ọdọ, okpia na rre wẹ, irẹn ma rhie ruẹ salẹ ẹbẹ nọ, u gie iran wua ne uwa. Rhunmwuda, ẹ u gha suẹn mwẹ, u do lọ uwa wẹ ọghẹ ọghẹn, u do lọ wẹ ọghẹn, wẹ i ke do ye eku ye ne u ya rhọ fi gbọn, ya sẹ uwọnmwẹ uwu uwẹ, wẹ ghi rẹn. Iran ye. U gie ọdọ ne uwa rẹn mẹ, u gie ẹre rẹn. Wẹ sẹ ye. Ye, u ka khama mwẹ wẹ I rre uwu ẹko ruẹ, a na khama mwẹ wẹ ne irẹn ye, ne irẹn rhie evbare ofigbọn. Irẹn ẹmwẹ ne u ta, I rhie evbare ofigbọn ye. Evbare na sẹ ofigbọn ye, I ye ye. Wẹ vbe dọla wa ne u ye, vbe ugbọ ghi ye ẹki, u na do ofigbọn, ẹdọ hiehie. Gie ọdọ ne u khian rẹn mwẹ, wẹ ke ne a na khian ofigbọn, u mudia yọ vbe ẹki ma wẹ te uwa dọe. Rhunmwuda ẹdẹ ne a ma khe, a yọ obọ vbe unu. Ẹ ne u do mu ẹlẹ ro nẹ, wa iso wa nọ wẹ u ma tama irẹn ye otọ, ma ka, irẹn ma ka họn, ne ọ do gha si edogban dogban rre. Ma vbe erha nian, egbe ọvbokhan ma ya suẹn, e ma khian ne ọ wan yi na. Iran ye wẹ sẹ, I rre evba ofigbọn ye, kọ ye. Isẹ ye, kọ ye. Isẹ ye. Emwi vbe ghi iran ru sẹ hẹ. Obọ iran gba ruẹ, rhunmwuda ne ọ ke ne uwẹ ke dẹ rrọọ, uwẹ do khian ima vbe erha, uwẹ do khian ima ameve, u do kie oya ne ima. Isẹ ye. Ọmọ ọkha ni. Kọ ye. Kọ ye. Ya wẹ emwi nọ. Eye wẹ sẹ ye. Kọ ye. Ne I ya wan sẹ vbe iyan na, erha imẹ ma he ye guan ẹdẹ. Ọna rhie ma wẹ emwi ne iye mwẹ khama mwẹ wẹ ẹmwata. Rhunmwuda ọ ma rherhe miẹn ọmọ biẹ. Ẹvbo hia ne ọ rre ẹvbo na, iran na gha ya gie ọe. Kevbe avbe ọkhaẹmwẹ ne ọ rre ẹvbo na, iran na ya gie ọe. Rhunmwuda zẹ wẹ sẹ, erha mwẹ dọlegbe suẹn ye ẹguae. Ehia rre wa. Osa wẹ sẹ. Nogie, Nogie ne ọ sunu ẹvbo na na, ẹ i ye ma yeye. Otọ ne ima fian ne iran na ghe ne ọ kpẹre, iran khian fi obọ gberra wu. Tẹlẹtẹlẹ, ẹ i re ima ya fi otọ ni ne iran, ne iran ya mu ugbo. Gbe ivbi iran ghi wan dee nẹ, iran do gberra wu. Ukpo ne iran khian gberra ni, Enogie a tọ kpẹre, ẹvbo ma kue, ẹvbo ma rhie obọ ba iran yeye, eke ne a fian ne iran ni, evba ni, avbe ne iran khian sẹ. Ẹrriọ nọ, ẹ. Uwẹ sọtẹ. Enogie a tọ kpẹre, uwẹ sẹ, ẹghẹ wẹ, ne ọ ma ne ọ ma khian miẹn. Isẹ. Vbe ọ ghe emwa na ka fi otọ na, erha uwẹ ọ fi otọ nian. Tua, vbe ohanmwẹ gbe iran khian. Vbe iran vbe sose mwa, I họn sẹ vberriọ vberriọ avbe ya tae wẹẹ, ne a ya fian otọ ne iran vbe oha, ne iran ya mu ugbo. Sokpan, ne a do miẹn wẹẹ, iran i suẹn biẹlẹ nẹ. A do miẹn wẹẹ, ebe na rhie nian wẹẹ, wa ke emwa na winna ghe odọ, iran do gberra wu. Odẹ ghẹ wẹẹ, emwi ne ọ nọ si okhọn ye ẹvbo, ẹ i iran do. Iran ka bọ rinmwian ne u lao, rhunmwuda wẹẹ, erha imẹ wa tokha mama wẹẹ, iran na na wa miẹn na, eke na sẹ ebẹn wa la, evba ni, a fian ne iran sẹ. Sokpan, iran na kha wẹẹ, ivbi iran, udu iran ladian nẹ nian. Iran ọnii a gu ma sinmwi otọ. Ẹ na wẹ a do ya ha ẹvbo ne u lahọ, ne u gu ma ituatuata yọ, ne a miẹn wẹẹ ne iran gberra ebe na ka si yọ. Ne okhọn do la ẹvbo na. Enogie, ya ka bọ rinmwian, rhunmwuda wẹẹ, ma vbe biẹlẹ. Imẹ sẹ rẹ do. Eni gha dọlọ gha die owa, miẹn hẹ dia. Ẹdọ bakua. Gọe. Enogie, lahọ, irẹn wẹ khian sẹtin sunu ẹghẹ ruẹ. Uwẹ sẹ kakabọ, lahọ, ne u ka bọ igho, wa ru yo na, u ghẹ eghe, ne ọ khian ye. Uwẹ sẹ ọkhaẹmwẹ Amọkila. Wa tọ kpẹre. Wa eva kpa ẹkan wa rre. Wa tọ kpẹre, Adọlọ. Ọ wẹ iran vbe sẹ egbe, irẹn gha vbe rre vbe ọzẹkpẹ vbe aban. Ẹ na wẹ ne I nẹ ẹmwẹ wẹ, ọkhaẹmwẹ a dọlọ ma ye. Ma ta. Ẹmwẹ ma rre vbe akota vbe ẹre na, ma gha do miẹn. Ẹmwẹ ma do sẹ emwa. Ọkhaẹmwẹ Agbọnkina kevbe ọkhaẹmwẹ Akpata. Wa tọ gie o. Ẹdẹsẹ ọ gbe uwa. Uwẹ sẹ. Uwa rriọ sẹ. Uwẹ sẹ. Ọ ghi rhie ma wẹ, akpa miẹn ugie obọ ọdiọn wẹ. Ẹvbo ẹria. Ẹvbo ẹria. A wa wa gie emwa, ẹvbo ẹria yi ye. Zẹ vbe udu ẹmwẹ ne uwa ta rre na. Ẹmwata nọ. Erha ne ọ biẹ erha imẹ, ọ fian ye. Irẹn ọ vbe ye uwu ni. Ọ sẹ ebe ye evba. Erha mwẹ kevbe do ru kpẹko. A ma sa mu owo ba mẹ. Wa. Iran ma rhie owẹ ghe, iran rhie owẹ ghe, iran ma uwu ne ọ gha ru. Ọ gha rhie. Vbe a na i miẹn vbe ọ ghi do sẹ ẹghẹ vbe ẹre na. Iran biẹlẹ emọ ne ọ ghi wan ni, ikuabọ ẹre kọnkọn nẹ. Ne a fi otọ nẹ ya gua, ẹ ọ ghi gua sẹ ọmwa na. Ẹhẹn. Iran ghi khama ima na, eghọnmighọn ni rrie ẹvbo, eke ne uwu ọ ghi ma ghi la. Ne I ye uhunmwu gba mẹ rre. Ne ohanmwẹ khulo rre. Erha mwẹ ne ọ kua. Ẹ ya gbọn otu a ya emwi a ya gbọn. Ọ gha gbe ọtuẹn ọmwa, ẹ ọ ya fian iran ye evba. Sokpan vbe ẹghẹ imẹ, iye ọkpa okpia yọ yi ne ọ na tọn ne ogun. Ma ghi miẹn ọghe ọgbọn khu mu na. Enikaro rhie otọ ni. Ikhinmwi ni ne enikaro gbọ ẹre ni. Ẹ ma rẹn ni ghi a khian khiẹ vbe. Ẹ nọ. Iri obọ gberra ẹmwẹ ne erha mwẹ da. Uwu ni vbe na ya ye. I wa ya khian ru emwi sẹ. Ẹhẹn. Uwẹ so gie wan. Ọ gha gbe gu ma gbe. A i miẹn emwi ne ọ gba mwẹ vbe ẹguae, eya rre na. Ivbi avbe iyoko, I wẹ ne iran gha lẹ ye olẹ rre vbe odẹ ni. Vbe uwu ni. Ogie mwa tọ kpẹ. Mẹ dẹdẹ, ọ miẹn, ọ ya ẹkpo itan, ọ wẹ emwi na ọ gualọ, ọ miẹn, ọ gualọ ẹfe ọ ghi miẹn, ọ gualọ uwu ọ ghi rre. Vbene iran ma na rhie obọ iran na si akhara gberra evba. Rhunmwuda ọnii, wa la o, ka bọ kọn vbe owa. Do khian vbe owa khian. I ra ro ni werriegbe rhie ẹdẹ yọ. Ke ẹghele, ke irogha, ke ikhuẹvbo, ma ya fẹ vbene ọ na gba ma ya. Ọghe uwu ni, ma ya te si a nian, wa mwẹ. Ogie mwa. Ogie mwa. Mẹ ka mu wẹ ghere ọkẹ. Ọmọ nọ da o. Ọ vbe kẹ na yobọ biẹ ọre. Eva ni safua. Iran mwẹ mwẹ. Eni ta na, mẹ ma te kha ghe iran rhie mwẹ, iran deba ma. Mẹ te wa wẹ ne I ra ka yoro ya wo wẹ wa mu mwẹ rẹ. Ya dia kẹ wo wa. Mẹ wa. Tota ẹdian. Tota ẹdian, wa ko rhie o. Ma ugbo. Ma ugbo. E baba o. Iran rhọkpa kpa rre, ọmọ kua. Ya ya miẹn ọse mwẹ oghọghọ. Ade gberra. Gberra iran. Gberra mẹ. Ne ọ mẹ tuntun ẹvbo na. U miẹn iran ni ma fi otọ na. Vbe agọ. Ẹ ma ta gele yan. Iran ni ma fi otọ na ọdọ, iran wẹ. Iwu ne Enogie wẹ, otọ yi la, iran wẹ ghi evba. Ẹ ma ta. Udazi nọ bo. Iran wẹ ke ne iran gha wẹ iwu la, evba fi otọ la. Enogie ma na wa wa. Ọ na wa wa, ọ na wa kuo, okuo, ọ na wa kuo ma gbinna. Ọmwa rhọkpa rrọọ ne khian kuo na. Ẹmwẹ na wẹ mẹ vbe kakabọ ye egbe ya deba ẹre, ọ ka kuo gidigba ẹmwẹ hin. Wẹ. Okuo! Okuo! Wẹ, Zẹgbe, wẹ, u vbe rre odaro. Obọ ọkpa ya bi wẹ wẹdẹrẹ. U gie ọkpa ya gbe ya wẹ. U degbe miẹn ọ ya die owa. Awa! Erha mwẹ, ọ ka kpo gha nọ. Ugbo ne erha ọmwa gbẹkẹ, ẹbọ ọmọ gha mwa. Ẹ, ọ ye ọre, ọ sẹ erha mwẹ ni. Ọ ka kpo gidigba mẹ vbe khin. Ọ mu mwẹ, awa, igbinna, igbinna. Vbene ọvbokhan ni nọ rre ebe ne ọ wan David, ene ọ ya gbe Goliath. Ah, emwi mẹ a gbele iran ya wa kpokpa. U vbe rre odaro. Ẹjọ, ọsẹ mwẹ ọ khin. Ọsẹ mwẹ ọ khin, ma wunu, ẹjọ, ọsẹ mwẹ ọ khin. Wa wẹ kpa na, kpa akhian na ba, u ma rre, imi ọnọ ma wa ẹghẹ gba ku. Mẹ wa ẹmọ, ẹmọ, ẹmọ tama wẹ. Mẹ rrọọ ne ẹvbo na. Eo! Ọna ya tẹra mwẹ, ọna ya tẹra mwẹ. Ọna ya tẹra mwẹ. Gbone rọ wa gbe kẹ. Ẹbọ ọmọ gha mwa. Jọre, ẹ lè ní àkọ́kọ́ náà. Mẹ wa wí àkọ́kọ́ náà. Ire wa ike wẹ. Enu khian, u do khama mwẹ. Ọmọ. Kọ. Yo. Kọ khama mwẹ o. Kọ. U do da wo. Wo, wo. Ye fa o. Ma vbe okpia na nọ vbe owa na vbe na. Iran bọ wẹ iran yi vbe ẹvbo na yi. Irẹn vbe irẹn lele. Ilele. Iran. Egbe iran rre tian. A ye mẹ wẹ wa vbe ẹvbo na. Wa na ẹvbo. Ẹhẹn. Ọsa wẹ sẹ imiẹn wẹ. La wo wo, I do imiẹn wẹ. Tama wẹ, wẹ na ru owa vbe egbe ivẹ o. Wẹ na ru owa vbe egbe ivẹ, wẹ ni tama uwa. Azọ wẹ ya rẹ. Hell! Ọ yẹ gbe ya, ọ lele ẹgbinna. De ta lele ẹgbinna. Ọ ma gbọn wa khin na, tama. Tama. Wẹ na ru ẹwẹn. Wẹ na ru ẹwẹn. Ọmọ na ru ẹwẹn vbe egbe ivẹ. Wa rẹn vbe ẹvbo na. Wa ka ẹmẹ nian. Ẹ i do tama wẹ, wẹ i lu kie. Eyọkhọ, eyọkhọ. Wa biẹ ọmọ rrie ya. U khian biẹ ọmọ rrie ọnrẹn nian. I ma nọ wẹ, I ma nọ wẹ ni. I tama nẹ. Ọmọ, ọmọ, gi iran eva miẹn egbe iran do rhie egbe ma. Ẹ wọ khan rrie owẹ. I ka khama ọre ẹmwẹ. Vbene a khuẹn na, ọ rre sunu wẹ ladian. Ogie na. Arowa! Ani hian so baba yi. Ah, kọye. Kọye la mo. Kọye. Ẹhẹn. Wa o. Wa o, wa. Wa o, ne mo. Oghọghọ. Oghọghọ. Ovbi vẹ. Oghọghọ. Idema. De tie re. Kọye. Aba ko oghọghọ. Kọye. Oghọghọ. Yo, oghọghọ mẹ. Iwẹ mẹ ọre ta yo. Iran vbo? Kọye. Ọ de. Lare, I ma ka khama wẹ. Hey! Wa vbe. Iye mẹ, iye mẹ o! Iye! Iye, bọ tẹ kọ iwẹ gbe. Wẹ mẹ wẹ vbe owa na. Ah, Jesu ne mo. Kparere, emwi emwi khọ. Wa ikhọ vbe agbo, emwi emwi khọ. I, a rẹn nẹ, ovbi mẹ, ọ ma mu ọnii ma gbe kuo wẹ. Wa lọ rhie rhie. Ima. Ukpẹvbakhe! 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 Ya, ya, ke na fa. Ukpẹvbakhe! Ukpẹvbakhe! Enogie, a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa, I rre. Ọbọ. Ọ gha fo. Emọ wa mwẹ vbo? Owa vbo? Iran ma. Ọna ne uwẹ na wa rhie ọkpa jọ ghi mẹ vbe owiẹ na. Ya ye ya ma. Ne ọ ma nọ. Enikaro gie uwẹ, iran rhie egbe ma. Iran wẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, wẹ ne uwẹ tobọ wẹ gbinna. Iran wẹ iran gha gbinna nuẹn, ne a na do miẹn wẹ iyama ọ gha rrọọ vbe odaro. Emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Iya. Ne ọ ka mwẹ uwu na vbe erha mwẹ ne ọ khua khian ye otọ enikaro. Enogie, a tọ kpẹre, e wa nọ. Iran wa bu ọmwa na mu mwẹ miẹn mwẹ emwi mwẹ ra? Ẹ i khin emwi ne enikaro ni gbọ ẹre, ẹ ma nene gie a khiẹ vbe ẹghẹ. Ogie mwa, a tọ kpẹre. Ẹ mianmian wẹ emwi ne ọ kpe ma ni do uwu otọ yi. Ogie mwa, a tọ kpẹre. Iran ne ọ mu mwẹ sinmwi emwi mwẹ, otọ ẹvbo mwẹ. Iran ghi ya miẹn ọbo mwẹ. Tẹlẹtẹlẹ ne I ya rẹn ọnrẹn gha dee, ẹ i te rhie oko dẹ, ra te ọ ghi suẹn nẹ. Ogie mwa, uwẹ a wẹ na ghi khian ẹn na. Sokpan, ẹmwẹ ne ọ ye unu kan ban wẹ enikaro rhie egbe ma ẹre, ọ rhie egbe mwẹ orhiọnmwẹ rhunmwuda ne ọ rre agbọn, ọ mu ne ọ wu ye otọ, erha iwe a te yo uwu ni khian ne iran. Ọ wẹ ne I ziẹn egbe, ghi ya ma gha rre. Ẹ i te rhie oko dẹ. Emwi ka gha gbinna yọ. I gha zin egbe. Ẹ ya khian wẹ. I gha zin egbe. I gha vbe gie ẹvbo mwẹ vbe rẹn. I gha ye ọghọ yan owa ma sẹ. Baba, vbe khin? Ye, ye, emwi ne u ru na na, ẹ i yẹn mwẹ o. Ẹ i yẹn mwẹ o. Ọlọghọ mwẹ na bu mwẹ a dee o. Ọ na nọ nẹ mwẹ. Uhian o, u na nọ wọ na rhie khian. U na ya gbẹn mwẹ. A ya da kha ni nuẹn. Na ya da kha ni nuẹn, ne u ya fi gbe ọdafẹn mwẹ. Ah. Ye obọ eva gunu na. Ye obọ eva gunu. Ayo okpia ni ne uwẹ, mọ ju wẹ nẹ a. I? Ekhue mu wẹ. Ekhue ya mu ẹ ba. I ne egbe. Imẹ ne egbe a. Gie ekhue wa mu ẹ. Rhunmwuda okpia ne egbe gba na yo nuọn mwẹ. Ẹ okpia ne mama ni, na bi ọ na wa gọ ni. A ni wẹ a rhie a die owa na. Igho ne wa wẹ mwẹ rere. Ne ọ bi lo wẹ guọ. Owẹ ni ẹ i ya wẹ mwẹ. Igho ne wa wẹ mwẹ. Ẹ, ni mu ya wẹ guọ. Ni mu ya wẹ guọ. Gie ekhue mu ẹ. Gie ekhue mu ẹ. Ẹ, o. Àwọn bàbá yàtọ̀, ọdún náà ló yà gbọ̀dọ̀ fún ẹ, ọ̀dọ̀ fún ẹ nùgbọ̀. Òun ẹ wí jẹ́ ìwà wẹ̀ fún ẹ. Una ya bẹ. Una ya bẹ. Ẹ jẹ bẹ dààmú. Ẹ jẹ bẹ dààmú. Ekhue mu mwẹ, e ghi kala tie. I, okpia ne bi, ekhue mu wẹ. Ẹ jẹ bẹ dààmú o. Ìtọ́mọ̀ ẹ nẹ. Iye du. Ekhue de mu ohan na. Ẹvbo okpia ni ẹdẹ gbiẹn egbe. Ekhue gu ẹre ni do mẹ ra, vbọ ni odọ ne uwẹ a mwẹ? Ah, ekhue gu ẹre. na miẹn wẹ irẹn dẹgbe wa tua yọ, tua yọ. Ọtẹn mwẹ ya wa rhọkhua o. Ye ẹko. A ma miẹn eke ma vbe erha mwẹ ma mu wẹ la. Ne uwẹ na miẹn eke na fo. Ọ wa tua yọ, tua yọ ẹdẹdẹgbe. Ye la wo wo. Lahọ, ọkpa imẹ. Ye lahọ. Ẹgia fian ma fian mwẹ mwẹ. Ọ gha fo. Ọ gha fo. Ye lahọ, ọkpa imẹ. Lahọ. Ena te gu mwẹ ya vbiẹ ni. I vbe vbiẹ na sọn kherhe. Ọ gha fo. Osa wẹ, da zẹ a wẹ ne ọ fo. Ẹgia fian ma fian wẹ. Emwi rrọọ ma fo. Ọ gha fo. Ye, ye, ye. Udazi, Udazi. Ẹ, ya sikẹ mwẹ egbe vbe a tọlọ ẹ. Ẹ, oye, iye mọ, oye. Ye ọ fo ma o. Ẹ, ivie ma. Orọnmwẹ, wẹ wa mu vbe a da vbe ẹvbo rriọ, ọ da vbe ẹvbo rriọ. Ah, I ma nu ọmọ vbe ya la wo wo, ya viẹ, la wo wo ya. Iye na ma ya ta, iye na gbe na mọmọ, egbe yọ ma. Emma, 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 ibu arre wẹ na, ina tama, ede, ede, wẹ, na de pesa wẹ, emi ọwọ ẹ. Emwi ọvbehe, I tama ẹn, I keghi wa gu iyọ, I keghi gu iyọ. Ọyọnmwẹ, ya viẹ, ya viẹ. Ọ ma, ye, I te evba ni, I yo ni tota, ọ i tota ni a khẹ yẹn, ighẹ unu wa ya ghe egbe ne a da ba ya te wẹ rre. I na tota, I na khẹ wẹ, I na gogo wu rriọ wẹ, ọghọghọ, ọghọghọ mẹ dee. Ọ ma dike ne iyọ na wẹ na sa tie ru, ọ bolo vbe gua. Oh. A ta rre gha nọ egbe ya bolo a. Ido wa na nọ ya ye egbe ya ma. Emma, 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 Emma. Wẹ ghi wẹ wẹ. Wẹ, wẹ, wẹ. Awa wẹ wu ya viẹ, ya viẹ. I ma nọ a viẹ vbe ya. Ọtẹ, ọtẹ, ọtẹ. Ọtẹ, ọtẹ, ọtẹ nẹ. Ọtẹ, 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 ibiẹ. Iwe, iwe, ma ọkpa drọ nọ muẹ. Ọgbẹdẹ zẹ iri ye. Avbe rhunmwuda yọ vbe nodẹ. Ẹdẹ ọkhọ ye ye. Ẹ i tọ ni. Ọ yan egbe mwẹ, mọ vbene ọ ye hẹ. Ọ wẹ ne ọ yan egbe vbene ọ ye hẹ. Osa ghẹ gia miẹn. Iye, mẹ mẹ lahọ. Osa ghẹ gia miẹn ghe ugbo sin udan. A gba gu mẹ wan mẹ, gba ghọmọ mẹ. Ugba kẹghẹ, gu mwẹ gha ye ẹre rre, vbe ọ wa fi ugbọn, e gie rrie ofi ugbọn na mwẹ. Ẹ, ọsẹ ẹre. Oo. Ah. Iye, iye vbe ho. Ẹ, ena hia fẹ, ena hia fẹ ne uwẹ ta na. Ọ ma he sẹ ẹghẹ, egbe gha rran ruẹn. Ne uwẹ na kha ne imẹ tama mẹ wan, wẹ ne rhie ofi. Irẹn, I gha vbe a ye ẹre sokpan, ẹ i tuẹ ẹre kpa. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Gbagbe. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Ya wa ye Ẹdo, ne iran rhie Ẹdo, ne iran gualọ ukhunmwu ebo ya viọ. Iyobọ kan ne I wẹ ne fi ugbo, ọ wẹ ne a ni kẹ. Egbe ma vbe rran mẹ vberriọ o, wẹ ne I do rhan mẹ kẹ. Umẹwaẹn! Mẹwaẹn! Ọna wẹ ya mwẹ si. Mẹwaẹn ne ọ wia de si, I do jo erha, I do rre, ọna wẹ ya mwẹ. Ẹ u na, ne ọ wia de si, I do jo erha, I do rre. I ghe na kpa wẹ, uwẹ ya mwẹ. Ẹbọ ọkpa ni sẹ wẹ ẹre. Uwa. Ẹwa una, ẹwa una. Ye, ye, egbe wọ mẹ, egbe ma mi rran mẹ. Eh? Egbe ma rran wẹ, imian mwẹ ni ọ gbuẹ. Imian mwẹ ni ọ gbuẹ rhunmwuda, iye ẹkun mwẹ wa wa, ẹ lọlọ lọ wa wa. I do le, I do le nẹ nọ ẹ, I do le nọ ẹ nu wẹ. Wa rhie iwu vbe agbọn. I do ju ukpo, I do rre. Mẹ ọkpa ọ ya mẹ vbe owa na. Mẹ ọkpa ẹ ole erhan. Mẹ ọkpa evbare. Eh? Iran ke wẹ gu. Iran ke uwa gi mẹ a. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, u do asa mẹ gu mẹ. U da amẹ rhọkpa rre owa na rẹ na. U do asa mẹ rre, ne mẹ ya lele ẹre. I wẹ imẹ mwẹ ne ọ khian. Imẹ mwẹ ne ọ gu wa rre gbe. Ye la, ye la, ye la, la, ya wẹ, ye la, ye la. Wa rre egbe wa gu, wa mu igho were, I mu igho. U da ẹ mọ wẹ ne iyuẹ, iyuẹ ku mwẹ, a ku ọmọ ni ẹ mẹ ọmọ biẹ. Te ti vbe mẹ ọghọ mwẹ biẹ. Vbene wa i kan mwẹ kan wẹ na gie wẹ, u gie ọmọ mwẹ. Vbene wa gie wẹ. Te gie wẹ. Ya rre egbe rre, wẹ ne ya gie. Mẹwẹn, amẹ ni wu ne u sare na ya lele ọsẹ. Ẹ o ye, mẹ ye zẹ. Wọ wu, wọ sunu. Ye ya ye zẹ, wọ zẹ kpẹ. Egbe ma na ye mẹ. Uwẹ. Egbe ma na ye mẹ. Egbe ma na ye. Ẹ na ye ke khuọnmwi. Ẹ na ke khuọnmwi ẹ. Iwẹ tọlọ wọn ẹgọdọ, ọsẹ kpa tọlọ yọ wọn nu, ọ na vbe khuọnmwi na yi. Ah! Ileva, I ma kporhu ne ọ sẹ ugbo wẹ, I vbe ye unu wẹ tọlọ wọn a lẹba. Eo. A wa gha gba o, ihu te guẹ gha viẹ. Ne uwa wa ye na. Ye kọ, ye, ye. Ẹ o, imẹ na sẹ emwa na ban, mẹ sẹ vbe sẹ eke ne uwẹ ye, mẹ sẹ gu uwẹ guan. Mẹ wan, ya sa mẹ gu. Rhunmwuda amẹ ni, ọ wẹ vbe ya khuẹ, amẹ ni, ọ ya levba ne uwẹ. Imẹ kha mu uwẹ na. Mẹ wan, ya sa mẹ gu mwẹ ne I ya levba ẹre. Ye, ya sa, ya sa. Ileva vbe khin na. Eo. Mẹ ọ sẹ miẹn mwẹ ye uwẹ egbe a, I nọ wẹ. Mẹ ọ sẹ miẹn mwẹ ye uwẹ egbe okhuo na. Mẹ ọ sẹ miẹn mwẹ ye uwẹ egbe. Ọ gha wọ si ẹ, ọ gha vbe sẹ wẹ egbe. Ọ vbe sẹ wẹ egbe ne a wu rrọọ. Ẹn, irẹn mẹ ne u tae. Wẹ tobọ uwẹ ẹ wẹ obọ wẹ, obọ wẹ wẹ ya si. Obọ u ya si o. Rhunmwuda emwi ne uwẹ te ru da mẹ, ọ sunu da wẹ na. Imianmwẹ ne u te mwamwa da mwẹ, ọ sunu da wẹ na, uwẹ ghi khuọnmwi na. Enikaro wa wẹ sẹ o. Vbene I wa ghe wẹ na, ya sa mẹ gu mwẹ vbe ẹzẹ. Ẹgbẹ, vbene I ghe wẹ na. Asa mẹ gu mwẹ. Ra wẹ, uwẹ a wu. A miẹn nẹ yo, ilava gha vbe suẹ gbe. Baba, irẹn emwi ne ọ sunu, I na wẹ ne I tobọ. Ẹ na tama a wẹ na kevbe ne iran wa viẹ, wa khian sẹtin na so. Ogiuwu ne zagha gua, irẹn rhie abe uwu ni hia fẹẹrẹ, rhunmwuda ogiuwu a miẹn sẹtin wẹ. Emwi ọ vbe rrọọ ne u khian sẹtin da gberra, ọnii sẹ, ọnii sẹ, emwi ọ vbe ye rrọọ, emwi ọ vbe rrọọ. Sokpan, imẹ tama orhiọn ne u gbe a dee, wẹ, ẹwẹ ẹ ghi viẹ, rhunmwuda wẹ, aro ne a ya fi erọnmwa vbe iyọ, iran fi ya, a gha khian ọma nẹ, a na do a miẹn hia fẹ, ọ ma ya ba kpo, isan ọ gha ladian vbọ, rhunmwuda wẹ oya fi ẹkpe, ẹ na ya khin. Ẹ na vbe yan nọ hẹ wẹ. Sokpan, ẹ werriegbe dee. Ah! Rẹn gha miẹn mẹ gha ghe nian, sokpan tọ mẹ khian ghe. Ẹrọ, ẹrọ. Mẹ wan rẹ eso. Ẹ i so mẹ wan. Vbene ọ du wẹ, erriọ vbe di mẹ. Ugbẹn eso nian di mẹ sẹ wẹ. Ẹ i ye uwẹ ọkpa vbene ọ i ye uwẹ, erriọ vbe ye mẹ. Emwi ọkpa i rrọọ ne u khian sẹtin ru ne ọ dọlegbe rhie ya dia agbọn na. Ogie uwu ọzun dan nẹ, ọ wẹ emwi ne ọ ru nẹ, mẹ wan, tua ye obọ wu ekhọe. Ẹu! Vbe igba ma ye khin nian, mẹ, ao. I ya rhie uwu ọtẹn na dia khọe. Sokpan egbe khian mẹ. Wa dobọ a i gba ma, de a sẹtin vbe ogie uwu ẹre. I ya dia khọe, ma wẹ gha rhie ẹkpo a. Vbene ọ sẹ ọkhan mwẹ a mẹ. Erriọ a ye, sokpan egbe khian mẹ nẹ. I sẹtin rhulẹ. I ya dia yi, wẹ gberra emwa. Deghẹ I miẹn owa o, a deghẹ I miẹn owa o, a deghẹ I miẹn owa o, iye, a deghẹ I miẹn owa o, te I gha rhulẹ, owẹ rre o, ye, te I gha rhulẹ, owẹ rre o, ye. Adesuwa ne iye mẹ, ma miẹn vbe agbọn igho. Adesuwa ne iye mẹ, ma miẹn vbe agbọn wa guan o. I gha rhulẹ, I gha bu wẹ rre. Ye, te I gha rhulẹ, I gha bu wẹ rre o. Ye. Hey! Ye! Iye mẹ vbo! Iye! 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 Adeghẹ I miẹn owa o, adeghẹ I miẹn owa o, adeghẹ I miẹn owa o, iye, adeghẹ I miẹn owa o, te I gha rhulẹ bu wẹ rre o, ye, I gha rhulẹ bu wẹ rre o, ye. Adesuwa ne iye mwẹ, ma miẹn vbe agbọn yi ko. Adesuwa ne iye mwẹ o, ma miẹn vbe agbọn ẹn o. Te I gha rhulẹ, I gha bu wẹ rre o. Ye, te I gha rhulẹ, I gha bu wẹ rre o. Ye. Iye mwẹ vbo. Mẹ wa nọ sẹ mwẹ, ọni sẹ nuẹn viẹ. Baba, ẹ i ye, ọ te wu. Iye ne uwa mwẹ a gbe ọmwa, ọkọ ẹre ya rhie evbare ne ọ ma yọn, ọ te kpa ye owa na rre. Baba. Ye vbe kpa nẹ, ye vbe kpa ne ọ ya ẹvbo mwẹ rre. Ọni sẹ ọse mwẹ, ọni sẹ, ma rre emwa, ọni sẹ. U rhie evbare mwẹ. Ọni sẹ ọse mwẹ. Mẹ wẹn, mẹ wẹn, vbe ọ sunu na, wẹ dẹdẹ sasẹ egbe, ma dẹdẹ lele ima do ku, rhunmwuda emwi iyuẹ nọ, ọ sẹ ma ya rre emwa na na. Iye mwẹ da mwẹ egbe. Iye mwẹ da mwẹ egbe. Ọni sẹ lahọ, ọni sẹ Ivie. Ọni sẹ, ma rre emwa, ma rre emwa na nuẹn. Iye mwẹ da mwẹ egbe. Ọni sẹ, ọni sẹ lahọ, Ivie, ọni sẹ, ọni sẹ. Ya ka bọ ni nian. Emwi ya fẹ ne ọ sunu owa na, ẹ i te ma rẹn. Lahọ. Ibu a wẹ khua. A ghe emwa o. Rhunmwuda wẹ iyuẹ na, ẹ rrọọ. Uyinmwẹ Atọsẹ ne iran yin idaro ẹre, idẹghe hia, a ru iran ka bọ ye iran lahọ. Ẹ mianmian egbe, uwu iwo figbọn, wa vbe ọre lẹ vbe egbe ye. Iwo figbọn ye. Baba, I gha ru vbene u khare. Rhunmwuda iye mwẹ ka khama mwẹ ne I rhie evbare ne figbọn. Du ye ye rre, eni iyuẹ tama ruẹn, ọ rhuẹ ekhọe. Awo, oviẹn ni, ya lele ẹkpo. Awo, oviẹn mwẹ kherhe ọre kẹ, inu dẹ kẹ ba, ẹran nọ desi. U lele kpa, u si mẹ a yi wẹ, wẹ khẹrẹ ọmwa. Ẹ? Awo. Mẹ gha vbe hia, u ya rre odieke ruẹ, rhọkpa ruẹ ye. Erha mwẹ ne ọ guọmwa. Wẹ ya kakabọ kpọnmwẹ wẹ rhunmwuda emwi ne I khare, I wu ne u ru mẹ, u na ru ẹre. I ta ẹse rriọ, wẹ I ma ho ne iran mwẹ ọmọ obọ ne ọ da wa agbọn, u na gele wẹ a na miẹn wẹ ihinrọn ne okaro ọ na rhia. I ghi vbe rẹn ne ukpogieva ọ na vbe rhia. Ẹ i na wẹ ne u do kpọnmwẹ wẹ o. Sokpan ekhọe mwẹ ye rhia, ẹko ma ye vuọn mwẹ ye ye, rhunmwuda I ta iyan wẹ a rhie ba mwẹ, a vbe rhie mwẹ ba mwa. Sokpan ugbẹn mwẹ, agbọn ki na ghi rre, ọ na do rhie mwẹ vbe adesuwa. Evba ni na ta wẹ egbe idẹgbe ọkha adesuwa. Ẹ i na vbe mu adiko, I na wẹ I ma ho ne ọ biẹ. Sokpan ọ ke do hanmwa. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ yeye. A wu ọmọ ni sẹrriọ ne ẹ sẹtin biẹ ọe. Sokpan ọ na ye biẹ ọe. Ẹruẹ, ẹruẹ. Gie mwẹ erha mwẹ ne ọ guọmwa. Ọmọ ni, ọmọ enikaro, ọmọ enikaro, ọmọ enikaro nọ, Ugiagbe, ọre nọ. Vbe sokpan na, mẹ vbe kpa, I ya do iko ne ọ vbe sẹ ọghe ima, ne ọ re rre ima ya fẹ, ne ọ re rre ima ya fẹ, ọ na rhie eni mẹ, ọ wẹ ne I rhie nuẹn. Ọ wẹ uwa sẹ owa, u ru ruẹ, ọ wẹ u sẹ ofigbọn yọ evbare, ọ gha rhuan ẹn. Wẹ sẹ erha mwẹ ne ọ guọmwa. Alo, ya do rrie owa vbe ebe ẹfoso ni. Ah, baba na. Ọ egbe mwẹ nẹ. Ọ egbe mwẹ, ya do rrie owa vbe ebe so nẹ. Ẹ tu da wa rre na, eh? Ọ ma do a khian, wẹ wẹ vbe enu na re, ẹghẹ na re vbọ. Wa ya ni kha na. Na khian, I khian rrie owa. Ọ ma wẹ ko. Ọ ma na. Tuerha mẹ o. Eh. Amen. Mẹwaẹn, mẹwaẹn, u mẹwaẹn. Ke ẹdẹ ne irẹn na kpa, emwi ne I rhirhi khama wẹ, u khian ya ru emwi. Emwi ne I rhirhi khama wẹ, u khian ya ru emwi ke ẹdẹ ne irẹn na kpa. Vbene erha mwẹ ne ọ gu ọmwa tae, erriọ ọ khian ye. Baba! Ideghode! Baba! Imadeghode! Baba! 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 Imadeghode! Imadeghode o! Baba! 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 Umẹwaẹn! Umẹwaẹn! Urhi evbare na ghẹ re. Urhi evbare ofigbọn. Evbare ofigbọn. Evbare ofigbọn. Ọmọ ofigbọn yẹ mwẹ vbe ẹre. Baba! Iye! Ọmọ ofigbọn yẹ mwẹ vbe ẹre. Baba! Baba! Mẹwaẹn! Mẹwaẹn, mẹ nọ! Bokhian. Iyo! Tota. Mẹwaẹn! Iu! Ẹmwata gele nọ! Ao! Ẹmwata nọ ye tu gele rua o! Iye mi! Iran tama mwẹ, I ma te yayi, I na wẹ ọna mwẹ eva na do bẹghe ẹre. Ao! Eo, mẹwaẹn wọ te dua o, egbe ne bọlọ dọ na, egbe ne bọlọ dọ na, a yọ mẹwaẹn ne ọ gho mwẹ. ma mwẹ. I na wẹ, ẹo, u mẹ wan. Ẹre ọ biẹ muẹn, u mẹ wan. U mẹ wan. Ne igue na ya yo. U mẹ wan na ghe. Egbe ya fẹfẹfẹ, ọ ye ọmwa ni. Ẹ u mẹ wan, ọ rua o. Ẹo. I rua o nẹ. Rua o nẹ, I te gho te. I te gho te. Ne wa viẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ, ọte, ọte yọ, ọte yọ. U da dia bo yẹn, enikaro. I ya bo yẹn, egbe na ma tunu dẹ. Ọ ma tunu dẹ awa. Hai! O, mẹ wa ẹ viẹ. Ẹ viẹ wọn. Ẹ viẹ, I de ma na nuẹn. I de ma. Emwi ọkpa i tunu gbe ra na. Awa. Ẹ viẹ, wọn. Ẹ viẹ. Gẹ, ya tie wan nuẹn. Wọn, iwan ni ni to, ni to vbe ẹghẹ ni ọkpẹ dẹ, wa gha die ẹdẹ, iwan ni ya tuẹ ne uwẹ ọkpa na. Mẹ wan, gẹ, ya tie wan nuẹn na, wa gbe owẹ yọ, rẹn ghe u bẹghe na, owẹ wa mẹ ti vbe, u vbe a, wan, gẹ, mẹ wan, I de, I ma I de, I de, I ma I de, ekhue mu eghian mwẹ nẹ. I de, I ma I de, ekhue mu eghian mwẹ nẹ. I de, I ma I de, ekhue mu eghian mwẹ nẹ. I de, I ma I de, ekhue mu eghian mwẹ nẹ. I de, I ma I de. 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 Kọ, kọ. Yo. Kọ. U rrie owa na. Ẹ, ikpa. Ikpa nẹ. Wa de gberia. Ya rre ota. Ya ka ye vba nẹ. Ọma. Atẹghẹ ivbi owa o. Atẹghẹ ivbi owa o. Atẹghẹ ivbi owa o. Iye. Atẹghẹ ivbi owa. Te I gha rhulẹ bu uwẹ rre o. Ye. Te I gha rhulẹ bu uwẹ rre o. Ye. Adesuwa ne iye mwẹ, do ghe vbe agbọn yin iko. Adesuwa ne iye mwẹ, do ghe vbe agbọn o. Te I gha rhulẹ, te I gha bu uwẹ rre o. Ye. Te I gha rhulẹ, te I gha bu uwẹ rre o. Ye. Iye wa ghi rrie. Iye usi mu kpa ya bu na. Ẹ o, iye mwẹ o. Iye mwẹ ne Adesuwa wa ghi rrie. Ẹ o. Umẹwaẹn! Umẹwaẹn! Ẹghẹ sẹ nẹ, ne a wẹ khian ya rran. Irẹn wẹ egbe ma rran wẹ. Ọmọ ọkpa na biẹ ya gbọn. Umẹwaẹn, u mu egbe, u ya rrie ẹgba zan, u ya mu ukpe ni ka rre. Vbe a miẹn ọẹn mu rre, a ruẹ gha rran o. Iye, ẹgba zan, ekẹn ne ọvbokhan yo. Ta nọ su mwẹ a khian? A rhie mwẹ obọ sẹ evba. Ẹgba zan. Umẹwaẹn. Ẹmwẹ ruẹ kugba kẹ vbe, ẹ ọ ya rhie ọmọ rre. I khian sẹtin sẹ ruẹ ra, rhunmwuda eke ne ima ke dee ọ rre. Odẹ ne ọ rre ẹre nọ, ọ sẹ ruẹ vbe alo. Aderian, ọse, ko vbene I ya rhuan o, mẹ miẹn ọse ne mẹ rhọkpa. Ọ ye rrọọ ne mẹ rre. Sokpan wẹ ọkpa, ọ gue mẹ. Wẹ ọkpa, ọ nọ mwẹ rre. Wẹ sẹ. Mẹ wan, I sẹtin suẹ ra? Ọ ba ọkhọ, ma vbe wẹ ma gba rrọọ. A wẹ ọmwa ni ma mwẹ ne egbe, ẹ i nọkpa khian na sẹ ọkpa. Gu mwẹ si wan. Umẹ wan na gho mwẹ. Umẹ wan na gho mwẹ. Agbọn zẹ lọghọ mwa, ọghọ ma da mwa gie o. Mẹ wan ne ọ gho mwẹ. Umẹ wan ne ọ gho mwẹ. Umẹ wan ne ọ gho mwẹ. Agbọn zẹ lọghọ mwa, ọghọ ma da mwa gie o. Mẹ wan ne ọ gho mwẹ. Mẹ wan. Kube ne I ya rua, ọ mẹ uwu ọkpọ ne ọ do gha gu mwẹ ẹko. Ọ wẹ I ke werriegbe dẹghe, ne iran rhie ẹgba zanmwa, ne iran mu ọkpa ọghe enikaro. Mẹ wan, urhu ne ọ do gha gu wẹ guan ni rre wa tama ruẹ. Wẹ ne uwẹ ya rhie ẹgba zanmwa, u ya mu urhukpe enikaro rre, u ke dọlegbe suẹn bẹghe vbene u ka bẹghe yi. Ẹgba zanmwa, ẹgbo ne a yo na na sẹ udu uwa dọlegbe rrie owa. Ẹgbo ne kankankan, ẹre nọ. Vbene ẹvbo guan vbe uwu ẹre na nian, wẹ vbe iran guan mwa. Sokpan ẹgba zanmwa, ẹgbo do gode, ẹre nọ. Erha rre evba, iye rre evba. A ye evba na ye ẹmwẹ ne unu dọlegbe gha dee. Adeyan, I gha yu, ne imẹ ke na dọlegbe dẹghe ra, nene deghẹ wẹ na, ọ ma. Ẹ jẹ mwẹ. Ọ ma, mẹ wan, ya su ẹse na da. Enikaro a su ẹre yọ dọlegbe su. Mẹ wan. Mẹ wan. Mẹ wan, ẹgbo ne kankankan ne u khian mu egbe o. Ẹgbo ne ọ wegbe ghẹ nọ. Ẹgbo ne kankankan, ẹgbo ne ọ wegbe ghẹ nọ. Ẹgba zanmwa ne ọvbokhan gha yo ghẹ ghi die owa o. Ẹgbo ne kankankan ghẹ nọ. Nada, ẹre na khin. U mudia ne fian ọghọ ne ọ si ẹre kalokalo na. Ẹgba zanmwa, obọ na nọ, irẹn wu bẹghe ẹre. Sokpan enikaro, iran gha su wẹ. Ẹgbo ne a yo ẹre gha die owa, ọ ku wẹ ke enikaro. Iran su wẹ ye, su wẹ rre. Mẹ wan. Mẹ wan, mẹ wan. Mẹ wan. Mẹ wan. Mẹ wan. Mẹ wan. Mẹ wan. Ọ khian ẹgbo na nọ. Gba ọghe ra mẹ, I kere. Gba ọghe ra mẹ la ọ. Umẹwaẹn. Umẹwaẹn. Ọbokhian. Okpẹ, ne I ke dia khẹ wẹ na khin. Ne u kpokpo rre, u dia gha khin. Ya khin, mẹ wẹ sẹ. Agbọn wia ku ma. Ivbi ẹdẹ ne ri, ivbi ẹdẹ ne ri, ivbi ẹdẹ ne ri. Agbọn wia ku ma, agbọn wia ku ma, agbọn wia ku ma. Wẹ vba mẹ. Wẹ vba mẹ. Wẹ vba mẹ. Wẹ vba mẹ. Ara! U ma rẹn ra? Ovbi enikaro ne a gie gha rrie agbọn, u mẹ wẹn. Ghẹ zẹ yọ ẹre, ya khian. Agbọn ya kpuma. Evba ẹdẹ nẹ rre, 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 evba ẹdẹ nẹ rre. Ugbogbo! Wẹ ma rẹn ra? Ọna u mẹ wẹn, ọmọ ne enikaro gie gha rrie agbọn. Ugbogbo! Mẹ wẹn. Gbagbe. Agbọn wia kpuma. Agbọn wia kpuma. Ọ de vbe mu, ẹ vbe rre a? Kí ló dé yẹn náà, ẹ rí ọ̀rẹ́ à? Ọ de. Urhukpa o, urhukpa enikaro nọ, ima ghi gualọ khian o. Mẹ wẹn. Urhukpa enikaro na khian o. Gha miẹn, I ya sa amẹ gbe. Amẹ hia te ka ya sa gbe. Vbe ẹghẹ ne ugbogbo kevbe izigha ma bu wẹ a dee. Ẹzọ okaro ni yo, ọ wa ba esagiẹn esagiẹn. Ọ ma gu mwẹ na sa amẹ. Ukpogieva ni yo, ọ ma vbe gha ma, I ke do miẹn ọna sa gbe. Urhukpa enikaro na khian o. Ọe, ọ te wa kaka si. Mẹ ne gba vbe ye na. Ọ wu unu ne a ya tie emianmwẹ, ọ ma khẹke ne a ya rri evbare. Ọ wẹ emianmwẹ ma te ọ mianmwẹ egbe, ẹ ọ zẹ ne a na tie emianmwẹ. Baba, vbe ne gba vbe ye na. Baba. Baba. Baba, vbe gba vbe ye na. Mẹ nọ a de yan. Isẹ mwa baba, wẹ ne I do vbe ghe wẹ ghe. Wẹ sẹ, igho sa rọ. Wẹ sẹ kakabọ. Ẹ wa ye ye o. Unu ne a ya tie emianmwẹ ma khẹke ne a ya rri evbare. Emianmwẹ o. Vbe ọ wa sẹtin mu ọkhan mwẹ ọba gbe otọ, emianmwẹ. Baba, iye owa vbe igho. Ọnii wẹ vbe rhọkpa. Vbene wa dada mu fo ẹmwẹ na nẹ, mẹ egbe miẹn. Ọ vbe zẹ kpẹ na o, ọ rhie ẹghẹ a rhie ẹghẹ ẹvbo ta ni. Ọ vbe dada mu la owa, mu fua wa. Ẹgbẹ ma sọ mẹ. Evbare kẹkan, ẹ i sẹtin rhie mẹ ma wẹ. Vbene ọ ha mẹ a gbe mwẹ sẹ, ọkpa rẹn emwi otọ egbe mwẹ. Mẹ ne wa gbọn. Ẹdẹ ọre ne ẹgbọn wa vbe o. Eto Osanobua wẹ gbe wẹ nẹ. Uwẹ gbe a ye ne ye. Evba miẹn na ghọghọ. Emwi a kẹ ma gbo. Gbẹkẹ. U mẹ wan vbe rrọọ ni. U mẹ wan vbe rrọọ. A vbe a mu. Ẹ wa ye na. Baba, mẹ ye vbe mwẹ vbe yayi wẹẹ, enikaro, ọghe otọ ẹvbo mwa na, ọ mu wẹ gbe na. Rhunmwuda ọ ma rhie aghọmwa. Ọ kha mwẹ ọba rororo na rẹn uwẹ. Ne evba sẹ evba, u mẹ wan, mẹ mwẹ vbe orhiọn wẹ keke ne ọ rhirhi gha ye, ọ gha rrie owa. U mẹ wan rrie owa ba ni, avbe emwi ya fẹ na wa guan kan na. Iyobọ na ya fẹ, iran ka ru enu ẹkẹ vbe a dee. Emwi rhie ọmọ rhiẹn gbe. Ọ da mwẹ baba. Egbe wa ghi viọ. Egbe wa ghi viọ o. Egbe wa ghi viọ. Baba, wẹ rhie evbare nẹ ẹse nian. Ayan. Ne I ya gualọ emwi oguẹ, baba. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ do miẹn. Unu kẹ na vbe fia mẹ kherhe. Uwẹ sẹ. Vbene u ya lovbiẹ na, baba, ọ wa te lovbiẹ abọ, vbene u lovbiẹ abọ, ọ gba na ma. Baba, baba. Baba, ne I ya gualọ emwi oguẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ahọndẹ, ahọndẹ, de ne u na rherhe rre ban, ugbogbo a gbe mwẹ wa. Erha izigha ka vbe wẹ iran vbe gbe mwẹ ban, la wowo, ẹ i kpasẹ mwẹ rae, lahọ, lahọ. U mẹ wẹẹ, ghe imohan, emwi rhọkpa i sunu. Ẹ i emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ sẹtin gbe ua vbe ẹgbẹ azanmwa na. Enikaro gu ẹre rrọọ, eke ne a rrie, a rherhe sẹ ọe ban. Ọ ma, a do kha vberriọ, sokpan ẹ i sẹ vbe a i kpẹ vberriọ, lahọ. U mẹ wẹẹ, ẹghẹ ghi rrọọ, gia khian ne a rherhe sẹ eke ne a rrie. Ọ ma, khian. U mẹ wẹẹ, a sẹ na ko na rrie nẹ o. Udazi, uwẹ ẹse. Sokpan ne I ya rua ro, imẹ i bẹghe wẹ ra, a i bẹghe wẹ. Ya khian. Wa bo khian mọ, u mẹ wan, ọmọ ne enikaro ya yo. Wa miẹn vbe agbọn, vbe agbọn, ee. Ọmọ, Umẹwaẹn, ẹ rhunmwuda urhukpa ọghe enikaro, ẹ ọ ya ruẹ la ẹgbo ọghe azanmwa na. Umẹwaẹn, a ghi ke mu urhukpa ọghe enikaro na nuẹn, arọndẹ ne ọ su ruẹ rre na, te a khian ya zẹ ẹse ne urhukpa ọghe enikaro na o. Ẹo, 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 ọdẹ, ẹyo, ẹyo, ẹyo la, ẹyo, ẹyo, ẹyo. La o, ẹyo. Umẹwaẹn, ọ khian dẹ ya o. Umẹwaẹn, ghẹ ghi viẹ. Iu! Miẹn vbe agbọn, vbe agbọn, ee. Umẹwaẹn, ghẹ ghi viẹ. Rhan obọ a. Ẹgiọnmwẹ! Umẹwaẹn! I khian gu ẹkpa vberriọ, rhunmwuda, u ghi ke sẹ owa, emwi ni bun gha ye egbe kan egbe Umẹwaẹn. Okhiẹ rre ẹvbo ruẹ, igbe, imu, erha vbe khuọnmwi nian, u ke sẹ owa ne ẹ ya ye egbe yi. Rhunmwuda ọna nian, I gha sẹ uwẹ sako ne u na họn odẹ rherhe ya sẹ owa. Mu mwẹ dede. Ija! Wa na hu emwi na. Owa ya wa mu wẹ ghe rhunmwuda te ukputu ma. Wa na vbe hu emwi. Ija! U wa gbe ituma ne ebiyo, u gbe ituma ne ẹdẹgbe. Iguẹ guan. I rhie evbare nuẹn o, I rherhe la owa o, ẹ unu wẹ na, ne uwẹ ya gbe ituma na nu. Ẹdẹgbe, ẹdẹgbe tie ni mwẹ ye, ẹdẹgbe danmwẹ tie ni mwẹ, wẹ ọmọ ni ni mẹ a? Lẹba, ne ọ gbe na lẹba. Gomẹ la wẹ gbe. Iwinna ni wa kan, ikan na na yọ ọhun na ya wẹ gbe ọmwa wa. Iyobọ mwẹ dia, dia, dia mwa. Iyori obọ ye, no fẹ de kẹn. A wẹ gbe ọmwa wa. Ilẹba, ilẹba. Wẹ mu ẹni ni mẹ. Ma ne unu wẹ na ne u ya tama emwa ni rhirhi do tuẹ wẹ wẹ, I rhie evbare nuẹn, erriọ I rherhe la owa, asasọ ya la owa. Iwinna igberra na yọ ẹre na ni khuan na kan wẹ ni kua. Mu ẹre lẹba ẹguẹ. Wẹ mu ẹni ni mẹ. Lẹba, lẹba. Evba ma gu mwẹ mu ye mwẹ. Adoghe o, ilẹba ye emwa khian. Ii, eo, agbọn. Urhukpa o, urhukpa enikaro nọ, ne ima i gualọ khian o, urhukpa enikaro na khian o. Baba, baba, baba. Mama, mama. Eh, Ọbọkhian. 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 Urẹ nẹ. Urẹ nẹ. Urẹ nẹ. Gberra mwẹ nẹ. Gberra mwẹ nẹ, mama. Ọbọkhian. Azeki, Azeki. Lẹba. Azeki. Lẹba. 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 Azeki. Mọ gbe isu ẹ, mọ gbe isu ẹ. Mọ gbe isu ẹ, mo kha mọ gbe. I na ya ni vbe gbe ne gbe. Uwẹ gbe gbe, uwẹ gbe gbe, ma gu mwẹ gbe, ma gu mwẹ gbe. Azeki, ada ene, ada ene, wa na tiko ni. Wa na tiko ni. Lẹba. Lẹba. Azeki lẹba. Azeki. Ah, ikana, ikana. Ah, emwi ne ọ ma die ẹvbo na. Ma muẹn rria, ma muẹn rria, ma muẹn rria gbẹgbẹgbẹ. Lẹba. Ọmọ ni mu ni, ọ i na hanmwa ni, I mu ẹvbo, ọni ya la kpo. Ọ si ẹre ne ima na sẹtin biẹ. Lẹba. Azeki. Iwa Azeki. Iya, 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 lẹba. Azeki. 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 Ileba, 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 azẹn na nọ. Ileba, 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 azẹn nọ. Enogie Adọkpẹre. Isẹ. Ọkhaẹmwẹ Adọlọ. Irẹn vbe oghe Ọkhaẹmwẹ Akpata. Enogie Adọkpẹre. Isẹ. Vbe imẹ di iko ban. I na wẹ ne I tie ẹre, ima gba die iko. Sokpan mẹ ghi sẹ evba. A na ghi khama mwẹ wẹ ọ rrie Ẹdo, ọ khian ya miẹn ovbi ọkpa nọ, ovbi ọkpa ne okhuo. Enogie Adọkpẹre. Isẹ. Ẹmwẹ ne ọ ka mwẹ uwu, ẹ Akpata rrie Ẹdo ba. Enogie, ẹdẹdẹ ọre, baba. Ẹ ọre. Akpata. Ẹ ọre. Enogie Adọkpẹre. Wẹ we. Ẹkhukhun mu ẹre yọ. Wẹ ọmọ na ghẹ umẹwaẹn vbe ọ kẹ gbe Azamare. Uwa khian, wa rrie owa iran. Ne u ya nẹ ẹmwẹ ẹdẹ ne ẹguae. Kemwi ya, kemwi ya fẹẹrẹ ne ọ rhirhi viọ rre, ke ọta ne ọ ru ne ọ ta, ne iran ma din ne ẹguae mwẹ na, okhukhun ma. Wẹ emwi ne I khare? Enogie Adọkpẹre. Akpata rrie Ẹdo. Baba, eri ya, eri miẹn. Ọ wẹ ekhue ma gia te ne ikpẹn biẹ na vbe oka, eso wẹ ọtan sẹ ovbi irẹn kherhe, eso wẹ egbe iran gha ra. Wa wẹ sẹ, ne I ya tie uwa siẹn ọse, mẹ te ka wa khian sẹtin sẹ edian. Wa wẹ sẹ kakabọ. Osanobua ne ọ deba uwa, enikaro ne ọ deba uwa. Mẹ ọ tie uwa. Rhunmwuda wẹ oghọghọ na, mẹ ọkpa sẹtin ghọghọ ẹre fo. Vbe ogie mwa gie uhunmwu rre na do tie uwa, iran wa do gbo nẹ. Sokpan, I do ghẹ ne ọ khẹke ne I ye ye ẹmwẹ na hu uwa ehọ, rhunmwuda wẹ ọse mwẹ kankankan, ẹ wa eva khin. Oghọghọ ne I miẹn ẹre na, unu mwẹ na, ẹsẹ na ya ta fo. Vbe ikpo yi vbe otọ, vbe ifuẹrre fuẹrre vbe otọ vba, a i vbe rhe miẹn wẹ obọ da mwẹ emwi ne I khuọnmwi. Sokpan, wa rẹn wẹ orinmwẹ mwẹ, ọ tobọ ya rrie ẹgbazan na. Ẹdẹ nẹ, ọ ghi dọlọ vbe owa. Vbe ne a so vbe otọ vba, a werriẹ. Vbene I lẹ evba ne ọ lẹ emwi vbe uwa, Ọ ke ye ugbẹn rẹ gbe mwẹ rre vbe otọ vba. Ọ mu efa vbe oko vbe rre wa sẹ mwẹ a yi. Ọ dia agbọn lọghọ mwẹ. Sokpan ẹdẹ nẹ ghi vbo. A na do miẹn wẹ, ilẹvba ni ọ ghi azẹn ne ọ gha rre owu mẹ. Azẹn. Iye ọmọ na nian ne ọ gha gu mwẹ. Iran ọgba ẹdin nẹ. Ọgba ọkhan na, rẹn te kuẹ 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 vbe obọ irẹn ma vba ẹre. Rhunmwuda wẹ, Osaruda si ne ọ mudia kẹ, ọ wegbe sẹ irẹn egbe. Erriọ nọ. Ọ te a fi mẹ hin otọ rre, na do miẹn wẹ, enikaro ra mudia ne imẹ, wẹ, u ma mọ ovbi mwẹ, a ho mwẹ gha sọe. Ọ ya sọe ne ọ ma nọ. Ọ wa sẹ vbe na nẹ. Wo mwẹ ke ẹgborre, ọ mu orre kpe enikaro mwẹ obọ. Vbene I ya dẹghe ẹre, erriọ a mwẹ ya rhan, erha egbe ya rhan mwẹ. Vbene I lẹ evba na suẹn aka, kha sẹ vberriọ wẹ, ẹvbo na, u ma mwẹ ẹvbo na, iran ọ de ya yi. Ọ di yi. Ọ di yi. Oghian ọba. Oghian ọba nọ, oghian ọba nọ ọghọzọ nọ. Vbene I ka nọ. Ọ ke da mwẹ. Avbe erha mwa mọ. Ne a ke kha wẹ ẹvbo na vbe ọ wẹ, a ma rẹn wẹ emwi ne ọ gbe uwẹ gbe kẹ, wẹ ru wẹ kẹ. Mẹ ma ghẹ yẹn uhunmwu, ẹ mu ye owa. Sokpan ọkhan na, ọ yo rre, ma na rrie odẹ ẹguanogie. Ẹguanogie na do gbe orhue. Do kha sẹ vberriọ vbe ẹdẹ nẹ wẹ, ovbi mẹ na nian, wẹ esuẹn ọkpa vbe usun ne ọ khian gu ẹn gba ọghe ẹvbo na, ẹre nọ. Ọ fu egbe ovbi mwẹ. Ọ fu egbe. Ẹ ghi nọ vbe na nian. Ọ fu egbe ovbi mwẹ, wẹ kọ da fo. Sokpan ọ ma ye vbe fo vba, enogie tobọ ẹre, ọ na ye vbe gua ẹvbo yi eva, ọ na wẹ ne ovbi mwẹ ghẹ ne ọ gha gba ọghe obọ ọkpa ni. Enogie a tọ kpẹre. Ọnii oghọghọ ni wa ghọghọ, ne I na wẹ ọ khẹke dia, wa họ rhunmwuda wẹ ọse mwẹ kankankan. Irẹn ya kpo orinmwẹ otọ vba, wa vbe rre, wẹ vbe ma sẹtin kpaegbe wẹ, a o ma sẹtin kpaegbe. Wa gu mwẹ ghọghọ. Ẹ ye na. Ghọghọ ifo obọ. Isẹ, ya, ya, isẹ, wa dia rhie ọmọ ne sista wẹ kọda. Eni wa ya wa wẹ sẹ. Wa ma imẹ. Ẹvbo ne okaro vbọ, baba, wẹ mẹ khian ka bọ kpọnmwẹ. Rhunmwuda ẹtin ma fuẹ, ẹghẹ hia fẹ, ẹ wa ya mudia. Eni wa ẹvbo wa ya wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ kakabọ. Ne a te wẹ ọre. Ọ ghi do ọre. Ọ ghi nọ, ọ ghi ọre nẹ. Agbọn ma te ka werriẹ ọ khian gha ye vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ wẹ, okpia wẹ sẹ, okhuo wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ vbe ẹvbo ro. Umẹ wan na te wẹ ọre, ọ khian ne ọ ghi ọre nẹ. Ẹ oghe. Umẹ wan ghi khian ne ogie mwa ghi tie, ne ọ ghi wa ẹvbo yi eva mu obọ ba na, ne ọ gha gba oghe vbe ẹdẹ nẹ o. Uwẹ ghẹ umẹ wan ghi khin. Okpia wẹ sẹ, okhuo wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ, ọgho. Okpia wẹ sẹ, okhuo wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ, ẹvbo. Okpia wẹ sẹ, okhuo wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ, ẹvbo. Ọba tọkpẹ. Isẹ.